Ma bi xêr şarê ma. Ma bi xêr şarê ma, ma bi xêr. Reyna zî ma bi xêr, şono weş. Şima se kenê, selametî, keyf, halo şima tede, sinî vêren, sinî ravêren. Welat ma ra merheba, ma bi xêr. Welat Zazon, Xarpêt ra, ina rey zî Xarpêt ra, ma bi xêr. Çi est, çi çin, kom est, kom çin, sinî şen, şima yê ça, se kenî, se nikenî? Ma ra binusên, heta şima biwaz, komo telefon şima mi d est, ez şima rê link şawen, biyerê ma yo bine program xwu d Zazakî d siyaset bikin. Ewro programa ser siyaset Tirkîye û siyaset ma Zazon o. Ez hes kena şima zî ini dereq id çi pers şima bi pers bikir, komo biwaziz biyer program id vato û fikir xwu vajir. Ina kamera ez yo bine raştek sifte. Embazên erciyayên, şima zon ki çi ini welat id tim û tim siyaset bû û tim û tim siyaset beno. La çi heyf o ma Zazay hetonî ke siyaset id tim peynî dî. Heta ma çinîk. Yanî çi eşken eşkera vaj, ma Zazay siyaset id werte di nî. Ma nî serron peyînon de, inî serron ma hey tede no 10 serr o, Zazay hema newe wazên mustakîl siyaset xwu d ver bêr, siyaset bikir, la hema zaf lede û zaf felqeyî. Embazê şima xeyr amê, veng yeno, veng sinî yeno, veng. Kom embazo hes ken, siyaset ra, siyaset zonon meraq ken, Zazon meraq ken, wazen ki Zazayî zî bi siyaset bêrî yo ca, ey embaz eşkên program mi person perser, vatê xwu binuser û heta link biwaz, ez link bişaw, biyêr ma piya qise bikir. Ayhan Akın, ti xeyr amê, çimanî ser. Süleyman Yıldız, ti zî xeyr amê, ser û çimanî ser. Hesen Kurnaz, ti xeyr amê, embazo erciyayê, çimanî ser. Yona weçîneyîş bû nizdî, şima zon ma kot aşmê Çile, ê 5ê aşmo, tam 60 roj o ez nika welat Zazon id kar û xebatê kulturî, siyasî li ser gurîna, xeftîna. Inî 60 rojan ra hendê 52 roj ez têna Diyarbekir bîya. Ama Diyarbekir têna nîyê, dormal diyar dûmarê Diyarbekir, ma vaj sûkê Soyrek ra ci bîk heton Çermûg, Erganî, uca ra pîr û şareberên zerrê Diyarbekir. Diyarbekir şima zon ki şarebera pîl a, gird a. Uca ra di rey şiya Çolîg, di rey zî ameya Xarpêt, yew rey zî şiya Dêrsim. Welat ma Zazon id tayn cemên ki ni di aşm id ez nigêreya. Ez ameya şiya Sarcon. Sarcon ma di zî cawk ez ameya dinya, ja di zî hîrê roj menda. Tepîya ona şiya Çolîg, tepîya şiya Diyarbekir, uca ra ameya Xarpêt, Xarpêt ra vizêr ma Dêrsim id, Munzur Üniversitesi, şima zon Kalgaxan bî. Ma uca di ca guret, şar xwu nas kerd, şinasna. Gel şar ma, veng rind o veng. Mehmet Kaya, xalza ti xeyr amê, Nevzat Kılıç ti xeyr amê, çimanî ser amê. Pers şima bibê se ma person şima zî cewab kenê. Şima kom biwaz bêrê programê zî çimon ser. Kiştê mi d ina makîneyê tomofîlê kincon şuna eya xebitîna. Înşallah veng şima rê zelal yeno. Ez şima rê yo kilam neşir bikir, yo şîr, şîrê ma vaj kom, nêmerde, yo nêmerdey Zazon, şarê Gimgim, Xidir Baş, yo şîrê ey biyar ser ekran. O ma bacê qise û qalê siyaset Zazon, Tirkiye, Tirkiye de siyaset Kurdan, ey Tirkon, o qey edê Zazon çinyo, çi semed nêbeno, ni semeda zî çond beno, yanî çi çond beno, qey semed çiya gird nêbeno, ma ey ser vindirê. Ez yarê tu yo. Çê to der o. Gulam, cennetê mi lê to der o. Felek xayîn o, pê ma der o. Waxto ke to bero adirê cenimî de bivêşno, ez to ra nêvisîno, lê to der o. Rojê rûyê ma cêno, zalim felek o. Ma beno keno wertê meleko, senê gulam sîs o, por xelek o. Ceza gulam çik a, pêro mi de pare kerê. Mi gula mi ra mevisnê, ez gunek o. Simbul, ti cennet de bena horî. Şona koşê hetê corî. Adirê cenimî ra mi veje bi destê zorî. Waxto ke ê zalima qebul nêkerd, ma tê viranê kerê, pîya berzê kupê qesranê xorî. Sewda Xidirî zê sewda Feratî. Ma pîya benê serê pirdê Siratî. Wazenê ke ma berzê barê mêratî. Xizirê serê keleko gêmîya. To ra rica û dexalet keno. Ti min û Sumbila mi rê vejê qerarê beratî. Pêrune rê selam. Cey tu wertê vilan gulan Gimgim bo. Ti ehend aw koyê gulan ser, warê Gimgim ser, şîr wendê zonê ma ser. Cey tu wertê xebatê ma Zazon çi kulturî û çi sîyasî de cuyeno. Xidirê Baş, cey tu reyna zî wertê vilanê welatê ma bo. Embazên şima, ez hes ken Zazakî dom bikir. Zazakî dom bik, çunkî vanî se, Tirk nê, Kurd iz nê, Zazay von von, zon Zazakî sîyaset niber. Vercê vatin zon Zazakî de şîr nêno nuşte, edebîyat nêno nuşte, gramer nêno nuşte. Seker miletê ma, şar ma, roşnaberan ma, senetkaron ma, inî pîyer çîyêkî îda bîn, veng bî, bi xebat û karê xwu îspat kerdî kî zonê ma zono kok o, zonê ma şîrê weş nusîyenê, kilamê weş nusîyenê, zon ma, ma vacî kî roman rind nusîyenê, weş nusîyenê, hîkaye weş nusîyenê. Pêro xebatê ke çi zon ma bikir, pêro zî zon ma hema xoser o, hema însonê kî cuyênî kî zonê ma ser rind qise û qal û vatê xwu vanê, hema zî estî, hey werte de û xebitîyenî, rind zî xebitîyenî beno. Ey zî kî îda keno û ser vindeno, vano kî zonê ma sîyaset beno, zonê ma sîyaset weş iz beno. Aw kî vacî ku zonê Zazakî de sîyaset nibeno, xwu Zaza niwazen Zaza sîyaset biko, yew didi zî Zazanû qijkek vîneno, zonê Zazanû kêm vîneno, hîrê Zazacîyê xwu Yanî Zazayê xo de zayîfî, gevşetê esta, xo bawer nîyo, şarê xo bawer nîyo, no semeda von zonê ma sîyaset nêbeno. Zaf temaşewanê min von ma Cizîran, ti qise kenî ma zafê ci fam nêkenî. Ê zî eyn ra cewabê mi ino. Çîyo ke ez qise kena yew bi yew, Zazakî ez qise kena û zonê Zazakî, zonê ma xo rind ez qise kena. Ez zonê ma xo şîran nusena, zonê ma xo nuştan nusena, belkî nuştê mi de tey keymanê bibî, ama qisey mi de keymanê mi kemî. Çi semedo şima vatê mi, qisê min ê Zazakî fam nêkenê? Sebebo awo ku, sebebo pîl awo ku şima zonê xo sîyaset nêkerdo. Qalê kî, vatê kî ez vona sîyasî yê, nîyoz kî edebî, şima rojane cuyênê qiseyê Zazakî rojane benê, eyn têna kenê, no semeda şima qisey û vatê mi fam nêkenê, şima vanê kî no merdim Zazaçî, Zazatîyê xo caya, ma ci ra fam nêkenê. Na raşt nîya. Çi şima hes kenê şarê ma yê Dêrsim bi, çi Gimgim beno, çi Xarpêt, çi Çolîg, çi Diyarbekir, çi Sêwreg beno, eger kî sîyaset bi zonê xo bikirê kî zaf qisey kî ez vona, ey qison mecbur dubare biko. Ez ina îda kena. Ey kî zonê xo de vonê kî sîyaset nêbeno, ey wazenê kî sey dewleta Tirkîye, sey hereketê kurdan vajî kî sîyaset ancax tirk û kurd kenî. No semeda inî qison vonê, ma inî qison red kenî. Ez enê vajî. Sobna zî yo pere qise bik, per bîn ra zî ez vaj kom embaz, alwaz, biwaz, embaz, umbaz, biwaz kî ez ey rê link bişa, wa mi ra binuso, ez ci rê link şawa, bêr ma pîya qise bikir. Mehmet Henfî Özen, tu xeyr amê. Eleykum selam. Çimon ser. Ali Aydar Çatakçin, alwazo ercîyaye. Selam û kilam, tu zî xeyr amê. Salû Buka Bedrij, tu xeyr amê, çimon ser. Sare Demirel, xeyr ameya we dila. Belê. Şima ço biwazî link, musaît ise, meymanê şima çin ise, cey şima, key şima, eger ki yo meyman şima çin o se, ço rahatsiz nêbeno, qiseyêk şima bêrî tîya bikirî, mi ra vajêne, ez şima link erşawen, link şawen. Paşa Beld, tîya ra heton Çolîg, selam û kilam, tu zî xeyr amê. Embazên, ez xwu domantîyê xwu de, qicê xwu de, tutê xwu de, hetonê inka wertê sîyasetî de bîyo pîl. Dewê ma Sarcon de wextê xwu de hereketê Şêx Seîd de cuyaya, no semeda kî ma vaj, tim sîyaset dewê ma de bîyo. Eya pê şima zon hereket Dêrsim id înson ma Zazay zaf kişîyay, ey Diyarbekir de zaf kişîyay, derdê ma, kulê ma zaf bî, pîyanê ma, bapîronê ma, weyanê ma, wakilanê ma, ma ra vatênê, wextonê vatênê zê kî çi vatênê, vatênê ina dewleta zulmkar, pîyê ma, kalê ma, mayê ma, dayê ma, wayê ma, wakilê ma kiştê. Yanî a roz ra nat ma wertê sîyaset bî. La çîyo ke çi vajir eşkera, Zazay tim wertê sîyasetê şarê bîn de, derd û kulê xwu waşt biyarê ser ziwan, wexto mileto xeylek vêşî ver şi, yanî vêşî zaf ver şi, dî kî însanê sey ma, ma dî kî sîyasetê ku ma têde ca gênê, heqê vatê ma çin o. Eger kî ma rind destirma bî, ma şarê rind kar û gurê xwu bikirê, sîyasetê eyno bikirê, cey ma esto, ma eşkên heta nû dewlete bibi wezîr, ma bibi mahpus, ma partîyon bibi serkal, sermonser, ma bên her çî, ama ma xwu nibênê. Ma ena dî tepîya kar û xebatê însanêk sey ma dî tepîya, kamik 40 serr cuwa verî dî pê hesîya, kamo 30 serr cuwa verî pê hesîya, kamo 20 serr o pê zano, kamo 10 serr o pê zano. Ma wirde wirde partîyên ma yê sîyasî çinê bi kî ma abir partîyon sîyasetî, sîyasetê xwu Zazon ronir, tê kar bik, xizmet bik, semêd xwu, semêd zonê xwu. Eya tepîya ma se kerdê? Şima zon 40 serr o ma rê dubare ken, lazim a ma temis dubare bik. 40 serr o vercê Zazay ma, roşnaberê ma, Ewropa, diaspora dest pê kerd, va Zazay jo mileta xwu ser, zonê yi, gramerê yi xwu ser o, eya pê kar û xebatê kultur, senat, pêserok, nat wet nî kar kerdê. La ma amê heton serr 2000 ra nat, 2010 de, 2010 dest pê kerd, heton 2016, 17, 18, 19, di hîrê partî pê namê Zazona nîyê ro ni welat id. Ema Zazay zaf letê, her yo letê yi yo ca ra amê, sîyaseton şar de amê. Her sîyaset iz ma rê yo çî, qafay ma, mêzg ma raştê xwu çîne ya. Ew semed iz ma pîye nîkerd, ma madî manevî quwet nîye. No semed a zî sîyasetê ma wirde wirde veruşeno. Ina zî ma gere qebul bikir. Yobeyîşê ma no het de çin o. Karmendar ma, însanê ma yê ki kar donî şar, xebitînî milet, ey bi pero pul xwu paş nidon sîyaset Zazon, nêda zî. Ey ki roşnaberê xwu serê qelemê eyn xort a, xas Zazayî, ey zî ki zaf ra teyn pîya neşkê kar û gure bikirê. No semed a sîyasetê ma tipîya mendo. Embazên, eger ki ma ena raştî biyarî ser zon, ena raştî yo raşte ya. Yanî yo çîyo ku ez vacêr zêd bikir, aw qide yo çî nîyo. Enê raştê ma ya. Belê, ena raştê xwu ma gerek biyar ser zon, ma biyarî ser zon ki ma beşkî yo bîn fam bikir. Eke ma ra vonî se ya von Zaza, von, yanî mesela hereket Kurdon von Zaza, ti Zaza nî von. Zazay cuwa pê yo key o von. Inî key von, von heqeret o. Von namê Zazay namo ku heqeret o. Von nawo şima sera von, in nawo şima, ini name, von in name raşt nîyo, ey xwu ra tersenê. Çunkî zonê ki quwetê eyn ku est û ver ra hetonê ewro, kadro û roşnaberanê însanê ki xwu ver donê, şarê ma Zazon ra gureto, hes nêkenê ey vîn kerê, ey aw qede ma înkar kenê. Dewleta Tirk zî vona sîstemo est, ey von ki şima Zazayê birey ma yê, ama key xwu di roşên, ma rê bibên destirma, rey bidên ma. Yanî şima sîyaset mekên. Ez ju embaz ir yo xocê ma erceyr link şaweno, yo per ez qisey keno, qisur ci mane. Ma zî vonê nêxêr. Ma Zazay, ew wexto ki ma inî qalonê şima xapînîyeyî, ma xwu nêsirasna, ma xwu şima ra sirasna, ma xwu şima ra nas kerd, şima ma sê ma nê, ma zê xwu da ma naskerdiş, inî xelet bi, ma pê hesê, ma na ra tepîya. Ma sîyaset iz kenî, ma peykaran zî akenî, ma peyserekan zî nanê ro, ma rojnamewan, rojname zî nanê ro. Heta ma xurt benî, ma ver şinî, ma televîzyonê Zazakî zî nanê ro. Nê semeda çîyo ku muhîm ew kî ma gerek kar bikir, embazê, kar. Karê sîyasetê Zazon ser sosyal medya ra nêşeno hedef xwu. Sosyal medya pêro dinya şoxilnina. Sosyal medya ey kî şoxilnên, Partîyê yin estî. Pêkarê yin estî, yanî dernegê yin estî. Rojnamewan, rojnameyê yin estî. Rojname, yanî gazete. Rojnameyê yin estî. Ey kar û xebatê siyaset kenê, ey zaten hey kên, hey mon şar de, mon şar xwu de tim û tim pîya xebat kenê. Ey ki sosyal medya zî qise û qal ke nuşte nusnenê, ey zî ew hereketo ku esto, eynî rê yo milet a se miletê xwu rê xizmet kenî. Eger jo milet nîya se, ma vaj se kenî, çi kenî? Destirmayê kenî. Ew siyaset rê destirmayê kenî. Ma ez von nêxêr, ma destirmayê kerda, hetonê ewro ma kerda. Ewro ra tepîya ma hes kên xebat xwu bikir. Miletê xwu şiyar kir. Miletê xwu hêşyar kir. Çi miletê ma gereka bi, aqil miletê ma, şima kilît milet Zazay nêeşkenî zonê xwu bixelisn, nêeşkenî xwu mustakîl sey ke hetonê ewro tarîx de ser pay mendî, nêz xwu ser pay eşkenî verdirî. Yo para siyaset Kurdan, Zazon asmîne kerd, 1515 ra nat dewam keno. Şêx Îdrîs û Bîtlîs û Yavuz Sultan Selîm ra eya ver iz estî de. Yanî en çîyo ku muhîm, 1514, 1515 ra nat Zazay ca ca mecbur mendî xwu ra vaj ma Kirdî. Ca ca mecbur mendî xwu ra vaj ma Kirmancî. Çunkî ino welato ma tede cuyên, ino herdo ku ma tede cuyênî, ma neşke mustakîl Sasanî ra pê xwu dezge bikir. No semeda ma tim û tim watono sarê kerdo berz, no Kurdan sarê ma no ma vera, no zî Tirkan sarê ma no ma vera. Welhasilî kelam, nêverdayê ma çim xwu akir, ma mêzg xwu akir, ma fikir xwu akir, ma miletê xwu bipaw, hes bikir, welat xwu sê miletê Zazon. No semeda, embazê, ma no semeda tipya mend. Bo şima ra çî vajirê? Ma ehend asmîne bîyê. Embaz xoca, embazo ercîya, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de bi bira. Ti çitor ê, rind ê? Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Tu çitor a, tu gos rind a? Ez kî Xarpêt ra pîr û şarê ma, şarê dinya rê selam û kilam keno. Xoca ercîya, tu eşkenê telefonê xwu tam ekran kî, yanî ekran tu lete asenê, este seme estetîkê rind nîyo. Ek tu beşkî rind beno. Ya, ya, virazîme. Hetonê tu raşt kî, ha, bir raşt, bir raşt. Sifte ke ez vate bidê alwazê xo ercîyayê, ez ê bonî ke embazê ke amebî, ma nameyê niwendbî kam estê. Paşa Belt mi vat bo, Ayhan Akın iz mi vat bo, nuşte, nuşte. Mehmet Hanfi Özen mi vat bo, Ahmet Zaza Gündüz ti xeyr ame, Înce Sarıtaş ti xeyr ame, wa ercîyaye. Wesî Adi Güzel ti xeyr ame, Ahmet Kuyunay Koca ercîyayê, Soyrek ra selam û kilam, ti xeyr ame. Azad Sarı, tu zî xeyr ame. Turan Bülükkara, ti xeyr ame. Xidir Çelikler, ti xeyr ame. Birgül Yılmaz, ti xeyr ame. Eger tu hadirê, o jo roşnayê çila dano ekranê to, verî keno çî, keno sey ma vaj cemedê, cemedê. Ya, ya. Jo bine. Ya, ez ferq derno, îşte oro mi va ka roşta ok pisik ne ama. Besini kir se çitur biker ya. Ya, ya, qen beno. Ti kê der ê? Ez nika meymanî der o ya. Ha, ti meymanî, ya. Alwazanê bînanê. Ha, ona rind o, ha, itya rind o. Ya, anladım. Hoca, itya rind o, cê to rind o, itya. Tamam, vinde, derez ala vinde. Ez hurênda bivurnî. Bak, rê. Ya, ken, ya beno, beno. Ya rind derez versa. Ona rind o, ona vêşî rind o, zaf rind o. Vêşî, vêşî ez museya, Zazayê ma yê veroj vanê vêşî, vêşî, yanî zaf, yanî çok. Vêşî rind o, ona rind o. Tamam. Wes o yanî. Wes o vanî ya, weşî. Wes o, vêşî rind o, ona rind o. Ya, rind o. Ti xeyr ame, selam kilam, çitor ê, rind ê? Xeyr mîyan de bî. Weşîya zanî tu ya rind bî. Tu çitur ya, ti kî wes a, rind a îsala? Ez kî rind a, wes a, ez çî vacirê ma di mangî di asmê, sey Zazayê xo ser, ma her yo rona xeftêne. Yanî Elî Heyder Çatakçî 20 ser, vêşî zafê 20 serran o. Ewro Xidir Eren Xoca zî yo nuştê xo de nuştbi, vatê, unîversîte de gencan dest pê kerdo, sîyasetê Zazan partîleşme, yanî sema partîye de kar kerdo, belkî nameyê yo gencanî nêva, ey ra yo jî Elî Heyder Çatakçî no, ew Unîversîteyê Dêrsim ra nat, wextonê kî hema wendên, wendox bi, uca ra mereqê yi sîyasetê Zazon ser, sinî jo Partîya Demokratîk nîna ro, zaf gurîyawo. Yanî vêşî, ma vaj 20 ser zêdîyaro. Xeyr amo. Zazê xo serî ra semê sîyaset Zazona gurîyenê, ma kar kenê. Înşallah ma, hedefê ma esto, ma hetanê peynî aşmê awdar, yanî adar, nîyoskî mart, înşallah ma partî zê nanê ro. Ti xeyr amê. Persê mi ina ya. Na di mango ez wertê miletê ma de, belkî ma vaj bi hezaran însan ma destê jo bîn gureto pîya qise kerdî. Ama miletê ma zonê ma qise keno. Hele ti zonê ma qise ken, dahana benî germin. Hele ti zonê şar qise keno, sego vacir inî sîyasetçî pîyer zûrgerî, inî sîyasetçî pîyer xas nîyê, rind nîyê, xapînenê. Hele ti zonê ma qise kenê, milet, yanî sey milet pîyer qîmet dona to. Qîmetê to gêna. No zî eşkera o, sîyasetê Zazan iz gereka sey kulturwananê Zazan gereka Zazakî ver bo. Tu no dereq de fikrê to çi ya, xoca? Sifte yê ke ma şêr kenê pêro pîya, yê ke naza, na daqa ma şêr kenê, pêro xêr amê. Soa pêrune xêre bo, wese bo, soa retê pêrune rê. Ti kî wes ve macir, olvozê min o qedirgira. To xeylê waxtî yo şiya Diyarbekir, uza de xeylê emek da, xeylê gura. Uza ra vêrda ra, şiya Xarpêt, vîyêr kî Dêsim de bîya. Yanî emegê to xeylê o, wes û war be seva emegê ho. Noste Xidir Xozî vake, mi gegane, hona mi nûwendo ama ez nostin Xidir Xozî wanen, ad miletê ma tenê o ko, yanî na ek nostin ken, tenê kemî, xeletî zof bena, yanî kemî bena, belkî tam ok nêbeno. Nizon, mesele ta senik zon ta jêde be, ok nêkenî, sero nêvindenî. Xeletî bena ama her çi ra jêde, yanî çi beno bu, yanî zonê ma sero, kulturê ma sero, çi ke noste beno, tarixê ma sero, çi ke noste beno, qedir qîmetê o girs o. Nika tu bêrîme persê tu, persê tu, persê de muhîm o. Nika, ya nika, hata nika, ma ke nîyada, xeylê sîyaset, yanî welatê ma de xeylê sîyaset o, komelê ho nayî ro, partî ho nayî ro, xeylê sîyaset o, xeylê qesey vake, serva, ser xeylê mesele ser o xeylê qesey vake. Ama ma ke nika na roze ra nîyada, cêrd me ra nika tenê peyser, ke ma ke tenê vînê peyser nîyada, ya nîyadame ki serva welatê ma, yanî serva zonê ma, serva miletê ma, sîyasetû pêro pîya, yanî çepçî ho, rastçî, Yê bîn, yê partîyê dînc o, partîyê çepç o, partîyê rastç o, qe ju, yanî xêra ho ma rê nîbîya. Têdîne kî zerar ho ma rê bîyo, xêra ho ma rê nîbîya. Yê têdîne. Yanî çepçî kî henî yê, rastçî kî henî yê, dîncî, partîyê sîyaset dîncî kî henî yo. Hata nika yê Tirku, yanî partîyê Tirku ve partîyê Kuru, yê çepç o, yê dînc o. Yanî qe miletê ma rê, yanî sarê Zazayî rê ju xêra ho nîbîya. Ju xêra ho çin a. Ama ma ke nada xeylê zerar ho esto. Welatê ma rê xeylê zerar ho bîyo. Îşte zonê ma rê xeylê zerar ho bîyo. Yanî wextê sîyasetê ke vajîme ke weçîntena, yanî serva belediya o, yanî weçîntena serverêna belediya vo, weçîntena azaunê vekilî vo, vekilên vo. Yanî welatunê ma de, welatê ma de xeylê vat, xeylê qesey, xeylê sond werdê na sîyaset. Ama roze ra roze ne pê î sondê ho de nêvînitê. Î sondê ho, yanî serva fayde ho, yanî yunî ki fayde ho, serva fayde ho sond werdo, milet xapito. Eve sîyasetun ho, serva fayde sîyaset o, serva fayde, yanî o ki mesela pêro hetê sîyasetê ho giranî danî, yanî Tirk ve yê bîn kî bî, giranî da ve sîyaset o, serva sîyaset o miletê ma neçar, miletê ma feqîr, hora feqîr o miletê ma, sarê ma hora neçar o. Hata na roze xapito, nika hata na roze sîyasetê sarê ma Zaza, yanî serva fayde sarê ma, serva xizmeta sarê ma, hata nika qe ju sîyaset ra, yanî qe ju sîyaset pêda nîbîyo serva xêr, serva sarê ma nîguro. Yanî serva fayde o sarê ma rê kî nîbîyo. Yanî ne zonê ma rê, ne kulturê ma rê. Ali Hoca. Tamam. Buyurun. Fatma Dalgıç, ma bi xêr, tu zî xêr ame, şewê to zî wes bo. Faruk Cankat, tu zî xêr ame. Nusrettin Çalıyeş, tu zî xêr ame bira. Mi hela bîn, wextonî dekota newe kewta programa akerdê, neşir kerd. Mi va sê, mi va, mi di çî muhîm tespît kerê. Mi va jo, Kurd, sîyasetê Kurdan ma ra vercî vatêne, Zazayê ki biyerî televîzyonê kar bikirî, rojnamewan de binusîrê çinî yê. Zazayê warê zonê xo nivecênê. Ey xo destirmayê xo nîyê ki ma zî kar bideyîn. Zûr bi, zûra pîl bi yanî. Zûra pîl bi, ma pêrî bî, nêdanê. Eynî têne jo armancê êno bibi, ma Kurd kî, ma Kurd bînê, ma xo ra vajê ma Kurd ê. No sebeta zî qanîtê xo estê. Yanî kamo ku sîyaset, Zaza ku sîyasetê Kurdan de ca gureto, wext xo sifte belkî bi zon, seba zonê xo bo, ez xo zî eyn ra jo bo. Cuwa pê tu mecbur ê Kurdê musêne, cuwa pê tu namê qicanê xo namê Kurdanê nanê pa, cuwa pê ti nuştê xo Kurdê nusênê, Zazakî şina, bina vîn. Yanî no dereq de zî mesela Besê Hozat zî va se, şarê ma Dêrsim a, konsey, partîyê girdê pîlê Kurdan a, va ma mîyonê hereketê Kurdan de zonê xo kero vîn. Cawo ku Besê Hozatî tede cuyena, uca de Tirk çin o. Hereketê Tirkanî çin o. Uca kulturo ku hakîm, kulturê Tirkanî zî nîyo. Vêşî 30 serr o teber de, teberê welatî de. A uca de zonê xo vana ma vîn kero, vînî kerdo. Yo, didî zî Zazayê ma ki Zazakî, dawê Zazakî kenê, nusenê zonê Zazakî şîr, nusenê roman, hîkaye, gramer, pêro nusenê. Hala beno qisey sîyaset von ma Tirkî qise bikirî, wa pêro ma fam bikirî. Ama ez xo vercî zî aw qede na, di mang o, tam ewro di mang o, ez a welatê Zazaîstan de, mi çi kar kero, heta mi qise Zazakî kerdo, însanî bîyî germ. Însan vatê şima rind kenî, Ine kar ona rind beno. Hela mi tirkî qise kerdo, tu zî xo rê vacênî. Yanî, seko vaj tu zî xo rê hanî veng û veng boş boş konuşuyorsun gibi. Heqeten miletê ma dermanê îlacê xo zî, samîmîyetê siyasetê Zazon zî, eger kî, tabî kî ma tirkî zî mecburî qise bikirê. Ama ma ra wazenê kî ma siyasetê xo zî zazakî bikirê. No dereq de tu sinî vînenê, yanî tu zî zazakî nusenê, vercê ra nusenê, ti mehlimê, mezunê mehlimê zonê zazakî yê. Ti kerem ke tu vanî se? Ka tu, tespîtê tu, yanî çîyo ke tu dîyo, zof çîyo de muhîm o. Yanî no ora Tespîtê şarê ma ya, mi nî, ez beno sadece vervatoxê, ben sadece sözcülüğünü yapıyorum. Qesê tu raştî ya. Yanî çîyo ke tu, no zof çîyo de muhîm o. Tabî xeylê ser o, ma na mesela ser o, xeylê ser o lez dame, gureme, wazeme ke yanî siyasetê zonê ho, siyasetê miletê ho, siyasetê welatê ho meyda, pêsanîme, biyarîme meyda. Ma na wastene, ya ma serva siyasetê, ju siyaseto xoser, yanî î siyasetê Tirku ra, Kurru ra qeyr ju siyasetê xoser, yanî î Zazao, î miletê ma, zonê ma, ma ça wast, ya çike zê ke tu nika vake ya, tu sifte ard ra zo, vake îşte qalê Besê Xozatê kerd, yanî siyasetê Kurru kerd, hetê bîna siyasetê Tirku kerd. Na mesela îşte îta de ma xeylê serrî yo ma nîyademe, îşte na rî ra, na mesela rî ra, yanî mesela siyasetê Tirku de kî henî yo, yê Kurru de kî henî yo. Yanî mesela qey tu roportajî, yanî nostê Besê Xozat, qalê Besê Xozatê kerd. Ya îyê kî pêro, îyê kî kotê siyasetê Kurru, hama hama îyê kî jêde ra, yanî lete ra jêde belkî zafer zono ho vîra kerdo. O kî ser. Mesela ez mi xeylê ez saet bîne. Yanî saet bîne ez ve ho, eve çiminê ho, eve gosinê ho, mi eve çiminê ho dî, eve gosinê ho kes na. Ya, ya saet zî bîne. Mesela ma kî şîne, ma nika hona na roze kî henî yo. Ma kî siyasetê Kurru ra, olvozu ra, Kurru ra ameyme tîyare, ma kî qesey kerd, dota ma ra se vano zona. Vanê sima, ma çike Zazakî ez qesey ken, ya kî olvozê mi Zazakî qesey kenê, zonê ma qesey ken. Î Tirkî, Kurdî qesey kenê, yanî pekî zonê dînî zor yo. Ma kî qesey kerd, tîyare nême, îmis nêbeme, nafa kî Tirkî de qesey keme, ya kî, yanî, Tirkî yeme gure. Ma ra dota vanê kî, yaw sima senê Kurrî yê, sima çitur zonê ma ho nêmusenê. Ya bira, nika ma zonê ma ho zoneme, ma eve zonê ma ho qesey keme. Ama sima fam nêkenê. Çike zonê sima zov jû zon o, zov sima, zonê sima, zonê ma zov jû zon o. Yanî jû zon nîyo ke ma jûvîn de fam kerîme, jûvîn fam nêkeme. Ez Zazakî qesey ken, yî fam nêkenê, yî Kurdî qesey kenê, ez fam nêken. Yanî, ya kî olvozî bîn. Yanî çond tenê olvoz mi dî, olvozî ra vanê ke sima ça zonê ho nêzonê. Ya nika yî zonê ho zonê, zonê ma ho zonê. Vanê yî sima îlam ke o gune zonê ma qesey bimisê, zonê sima zonê ma ho. Nîya. Ya na mi verva çiminê ho dîye. Yanî mi eve çiminê ho mi dîye. Yanî saet bîne. Yanî tabî nika siyasetê Kurru de mesela nîya de pêro, yanî jû siyasetê Kurru de nîyê. Yanî îyê kî tu qalê siyasetê Kurru kerd, îyê kî siyasetê Kurru de mesela miletê ma o kî sono siyasetê Kurru de siyaset keno, î tabî kî asîmîle benê, zonê ho vîra kenê. Ama heto bîn ra îyê Tirku de, yanî cephinê Tirku de îyê kî siyaset kenê, îyê kî asîmîle benê. Îyê kî Tirkî ra qeyr zor besenêkenê qesey bikê. Jû çeku, Tirkî ra qeyr jû çeku besenêkenê. Yî kî asîmîle benê, yî kî zonê ho vîra kenê, yî kî yanî asîmîle Tirkî benê. Çike yî siyasetê Tirkî, yanî siyaset Tirkî de kenê, eve zonê Tirkî yo. Heto bîn de kî, yî bîn kî sonê siyasetê Kurru, eve fekê Kurru, eve zonê Kurru kenê. Vurunê sonê, tabî kî zonê ho vîra kenê, asîmîle benê. Yanî ho vîra, ho kenê vînd sonê, aslê ho kenê vînd, zonê ho kenê vînd sonê. Çike yê ma siyaset çin o. Yanî mi tu qalê partîye kerd, olvozê delalî. Xeylî ser o, tabî tu zona Dezapar ma, belkî olvoz tayê nizonê, Dezapar, yanî fikrê Dezapar, ya Xidir, qalê Xidir Xoce kerd, yanî Xidir Xoce mi sifte, Xidir Xoce bi xeylê roştberê Zazayî de mi na hure, na fikrê partîye. Hona partî meydan nard, partî zof zof ra ver. Yanî Zülfü Xoce tu vijêr şiya ok mesela şiya unîversîta, uza Zülfü Xoce bî, Hüseyin Xoce, Hüseyin Çağlayan bî, xeylo malimê ma delalî, xeylê roştberê ma, Mehmet Mükan bî, xeylê milet, yanî xeylê roştberê ma de mi na fikrê partîye ard meydan, mi tê qesey kerd. Yanî roştberê ma o vînî kî Haydar Şahin o, yî bînî kî Ewropa de yîn de kî mi qesey kerd. Wes û war bi, Haydar Şahin amey vî Dêsim. Ma ve Çiğdem Karaboğa pêro ma niştî viro. Tabî na partî do dima miro. Fikrê min siyasetê Zaza mi va ke yanî olvoz de mi qesey kerd. Ju partî ronîme, ju partî ronîme, partîya sarê ma bo, zonê ma bo. Yanî siyasetê sarê ma virazîyo, siyasetê sarê ma ser o biguro. Çike sarê ma, yanî bîyo vînd şîyo, yanî nika ju zonê ju qomêk yanî bî vînd, zonê ju qomêk rizna, zonê ju qomêk orte ra dard we, kemera kosîya, kemera temelîya. Zu kişî miletêk sono. Yanî bonê çike zu çê miletî yo, bonê miletî yo. Bonê îsonêk temel, tu temel rizna bon pay ra maneno, bon pay ra nimano, çê pay ra nimano. Ora yanî temelê ho zon o. Şimdi mi ra, yanî herkes ju ke nîya tenê ser o bifikirî zon, vîneno ke zonê ju milet, çê miletî yo, çê miletî yo. Çê miletî ki rijîya, milet orte ra beno vînd sono, beno tevera sono. Nika mi wext van ya, raver ma siyasetu ser o, îşte xeylê na hurê, do dima ma partîyê nêro. Ama tu se kena ki partîyê ma nêro, partîyê xeylê olvozo ma pîya pîya, pêro pîya qeweta o kerde jüye, fikrê ma bî hîra, Ewropa de, welat de, ma partîyê na hurê nêro ardi meydan. E nafa ki amey ta bînam, olvozê vîn amey partîyê ser. Partî oro arda sene hal, partî qapa kerde. Yanî onca zerarê ma, zerrê ma ra vêca, onca zerar yê ma da ma, zerarê ma. Yanî tevera keş namê zerar ma nida. Tever zerar ma nida. Yîno tam verva ma vînê. Ama zerar ma ve ho ve ho dê. Zerar zerrê ma ra usta day ma. Yanî vanê ya kermê dare, vanê kermê dare zerre der o. Kermê dare vanê zerre der o. Raştî ki hênî yo. Mi siyaset de dî. Na de wext to ra nîya vajîne. Qey namê nika pêrek zonenê. Îyê ki şêr kenê pêrek zonenê. Fikrê partî wexto ki mi est meyda, wexto ki mi fikrê partî ard meyda, Zülfü Selcan bî, jü de olvoz bî, mi tîr olvoz de qesey kerd, kes ortê de çinê bî. Îyê bîn pêro mi kam de qesey kerd, pêro verva mi vînê. Va ke bira nika wextê ok nîyo, wextê partî nîyo. Va ke to ra tek tek namê anaza bê serine. Nî ki mi nika to ra nameyî va ke, nî ki nûnik va ke. Va ke wextê partî nîyo. Ya mi ki va ke na de na welat de tayê çi vurînê, ha milet nano hure, ha vanê yemo hure, ha vanê, yanî milet wazeno ke êndî hervê Kurd ve Tirku ra belka beno ke çever beno ra, naza ma partîya ho ronîme, ma ki vengê ho berz kîme, ma ki haq huquqê ho biwajîme, ma ki serva miletê ho çi, yanî siyaset bikerîme. Va ke zofu va ke waxt nîyo, pêrune va ke waxt nîyo, nîyaro hênî yo. Do dima se kerd, do dima î onca kermê zerrê ma amey kot serê partîye, partî, serverêna partîye gurete, ma ki va ke bêrê, mi vey nîkerd, yanî partîye, fikrê partîye, o ki partîye mi ra vêca, mi o kerd ama mi onca vey nîkerd. Mi va ke va bêrê, pêro, ma pêro pîya qeweta jü kerîme. Ma jü bime ke na mesela raver şoro. Do dima ez vejîne tever. Îşte partî amey o kerd. Sima ki ora dima zonenê, partî qapa kerde, partî pêro ma eve senê emek, xeylê emeg olvozi esto. Xeylê emeg olvozi esto, pêro pîya na de o emek çurunde berd. O emek çurunde şî, kam virast, kam se kerd, kor ra pers kerdo, vato koro, o çimê tu kam vet, vano mi ve ho vet. Ha, vato dema ur ra honde tu xorî vet. Yanî ma gunê ho kî ok bikerîme. Rast vanê. Ma ra nîya vajîne. Tirku ra ma rê xêr nîno. Tirku ra ma rê xêr nîno. 50 serra Tirku, çepçî Tirku, rastçî Tirku, milliyetçî Tirku, dincî Tirku, yûn ra xêr name. Ma xêr nîno. Kan aza vinde, 100 serra. Siyasetê Kurr ra kî ma rê xêr nîyame. Ma o kî dî. Kurr ra kî ma rê xêr nîyame. Ma 50 serra, ya kî 100 serra ma vîneme. Ma va Ma ke, ma ve ho qeynî nazara jû raye cikerîme, jû çixir cikerîme, jû raye vejîme. En nafa ke ma çixir kerd ci, ho kî ok nêkerd, meydan nêst ma vake îla ma, ma, ma. Ama çixir kerd ci, nafa kî kerme zerrê ma, ame zerar da ma. Yanî, vake ya, vake koro, çimê tu kam vet, vake mi ve ho vet, vake ha, coka honde xorî veto. A mesela, siyasetê ma. Nika yê ma nîya vajîne, siyaset ra qeyr, ma bese nêkeme vengê ho vejîme. Gunê ma vengê ho eve siyasetîk vejîme. Tamam, komel no ronîme, dernek ronîme, serê zon de, serê kultur de, zof bigureyîme, akademî ronîme, rakerîme. Yanî xeylê malîmê ma estê, xeylê roştberê ma estê, xeylê nustoxê ma estê, xeylê miletê, xeylê qeweta ma esta. Ama gunê ma na qewetê biyarîme tîya rê siyaset, siyaset, bingê siyaset, bingo qayîm bijêrîme. Eve siyaset milet na tarix de, na dewr de îsu kî jû milet kî bêsiyaset mend, o milet beno vînd. Na xata sona so, sona guçikê dîna so, bira her çî eve siyaset yeno meyda. Na dîna, dîna kanê nîya, dîna virênî nîya, dîna, dîna vurîya. Na dîna dewr, dewro virên nîyo ke ez vajî nîya hîn, dewro ewro endî ma eve siyaseto baqilên, eve siyaseto aqil, eve siyasetê hol ronîme, qeweta ho jû kerîme, poşt jûvin sanîme, eve siyaset qesê ho biyarîme meyda. Eve siyasetê bîlanên qesê ho biyarîme meyda ke na mesela ma tenê raver şêro, ena asîmîlasyon bisikinîme, naye ke verva ma vindenê, naye ke welatê ma kerd têser têbina, naye ke welatê ma rizna, naye ke bingê zonê ma, temelê zonê ma, temelê çê ma est ra ser qenî, newde o temel rakerîme, kemero teve, yanî temelê çê ho newde virajîme, newde çê ho virajîme. Ma gunê endî ewro naye sero bifikirîme, naye sero siyaset bikerîme. Siyaset ma rê lozim o. Siyaseto de hol lozim o. Siyaseto de baqilên aqil lozim o. Siyaseto de îlmî lozim o. Yanî siyasetê ma gunê siyasetê îlmî vo, ewro ma siyaset ra qeyr bira bese nêkeme zof ta bikerîme. Ma kî siyaset kerd, zonê ho kî xelesneme, kulturê ho kî xelesneme, çike miletê ho ame tîya rê. Yanî welatê ho kî xelesneme, newde welatê ho, zonê ho, kamîya ho, kulturê ho, newde saneme, yanî ame ho ser, newde, yanî înan bike ki, yanî newde vakisa koka ho sero, yanî koka ho sero, tarixê ho sero, namê pîya siyaset ame meyda. Yanî siyasetê ma onca koka ma sero, yanî tarixê ma sero, yanî siyasetê îlmî nîya beno. Ez bira huyo delale, olvozo huyo delale hem vajîne. Deva de ve 20 serra na siyaset, yanî zonê ma sero, kamîya ma sero, welatê ma sero fikirîn, gureyen, xeylê olvoz de mi na mesela sero misavre kerda, xeylê olvoz de mi, yanî cematê kerdo. Ama nîya vajîne, yanî mi hata nika mi çîyo ke dîyo, ez naye to ra vajîne, ma kî qeweta ho jû, ma kî qeweta ho jûn kerde, jû kî ma kî eve siyaset, eve siyaset ma kî, yanî siyasetê ho eve zonê, yanî eve îlmî, eve zonê siyaseto îlmî, ma kî mesela ho era zon nîyarde, era ber roşt nîyarde siyasetê ho, miletê ho, siyasetê zonê ho, siyasetê kulturê ho, welatê ho, eve siyaset ma mesela ho era zon nîyarde, ma bese nêkeme ta ra bêrîme. Hama no esto, na roz mesela nika nîyadan xeylê meseley, xeylê çî nanê, yanî platformê na sosyal medya de ve zof mesele o ku de platform de xeylê nanê ho, no çîyo de muhîm o. Xeylê îsu alaqadar o, no çîyo de muhîm o. Ez nadan xeylê îsu zof, yanî alaqadar beno, haydarê ci yo, gos ho keno ra, çim ho keno ra, gos nano ra ser, misavra keno, cemaat kenê, xeylê milet esto, xeylê milet. No çîyo de muhîm o, zof çîyo de rind o, çîyo de hol o. Hama ma gune, yanî siyaset îlmî, siyaseto de îlmî, eve aqil, eve raa îlmî, jû siyaseto de îlmî biyarîme meyda, eve siyaset ma qeweta ho jû kerîme, poşt jûvîn sanîme, yanî xeylê qeweta ma esta, gune ma çîyo de muhîm nawo, xeylê qeweta ma esta, ma gune na qewete biyarîme tîya rê. Ma kî na qewete arde tîya rê, ma kî siyaseto de îlmî na ro, ma kî siyaseto de eve aqil na ro, ma kî eke qese ho kerd jû, ma kî qese kerd sare jûvîn, înan bike ma xeylê raye cême. Ma xeylê raye ceme. Îhtacîya miletê ma kî naye ra esta. Îhtacîya welatê ma Zaza esta, naye ra esta. Îhtacîya ma, sarê ma, qomê ma naye ra esta. Na sîyaset rê esto. Hên nîbo, ma binê lingû de some. Ma binê lingû de some. Zonê ma binê lingû de sono. Yanî ta vanê îtîqat. Ez Dêsim ra bira. Nika bira oyo delalî na vajî. Nika zonê ma kî bî vînd şî, zonê ma kî merd. Yanî vajîme kî zonê ma bî vînd şî, îtîqatê ma kî beno vînd, raa Haq bena vînd şî, sona. Îtîqatê ma beno vînd sono. Kulturê ma beno vînd sono. Yanî ma de na rozê Gaxanî, Gaxanî. Na Gaxan yon haw xeylê ser kerd ho vîra, axira newde newde haw yeno ra, onca milet ano ra ho vîr, no zof çîyo de muhîm o. Gaxan beno vînd sono, Howtomal beno vînd sono, Qerê Çerseme beno vînd sono, Rozê Xizir benê vînd sonê, îşte Kormişkan beno vînd sono, pêro benê vînd sonê. Sanikê ma benê vînd sonê, qesê virênê ma beno vînd sono, tarixê ma beno vînd sono, her çîyê ma, her çîyê ma, her çîyê ma beno. Çike zonê jü milet, jü zon, jü milet o. Zonê jü milet, kamîya jü milet a. Îso eve zonê ho, milet eve zonê ho yeno meyda, nas beno, wertê qomunê dîna de, yanî wertê miletunê dîna de, mavênê miletunê dîna de îso eve zonê ho nas beno. Çike zonê îson kamîya îson a. Zonê îson raştîya îson ya, zonê îson tarixê îson o. Zonê îson, yanî hekata îson a, hekat. Nika zonê ma kî bî vînd, hekata ma kî bena vînd. Tarixê ma kî beno vînd, kamîya ma kî bena vînd. Her çîyê ma beno vînd. Tu besenêkena kî tirkî de ok bikerî. Tu besenêkena kî ya kî zonê kurdu de, ya kî zonê arabkî de, farsî de tu xo sero, yanî vaze ez, ez ûne. Yanî nika mesela ez nîya vajî. Rayverunê ma, virênunê ma, eve zonê ma raa ho ramita, bira. Hata na roze. Eve zonê Hoca, yanî, Hoca Ercê. Kotê tirkî. Hoca Ercê, maşallah, bo ma wextan zonê qise kerdê, çi weş qise kerdê. Bo ez to hetonê şefeqî ser siwe, sodirî ser siwe goş bidî se, ez pêro yew bi yew bi çekuyê qisê to fam kena. Seba çi? Seba ma zonê xo ser nusênê, meraq kenê, hes kenê û ma hes kenê, israr kenê kî ma zonê xo qise bikerê. No semede ma jobîn fam kenê. Vizêrî ez o Munzur Unîversîte de bîya. Mesela zaf xocê ma erzîyayê uca bî. Yanî mi persêk perse, ey dîrekt fam kerdin. Çi semed? Ez amo keye, pî mi, xal mi, ma mi, ayî zî programa ke mi ganî neşir kerdo, sêr kerdo. Pê zaf keyf û weşî eyn amo, wa mi vana, wes û war bê, wes û war bê. Çiye? Yanî, wexta ma zonê qise kerdê, zonê ma Dêrsim ra şeno Çolîg, yeno Ewropa, şeno Îstanbul, şeno Diyarbekir, şeno Sêwreg, uca ra yen tipîya. No semeda muhîm o. Ama jo pers, jo di pers estê. Alwazê erciyayî estê, nameyê ênî biwanê. Ma vaj kî Fatma Dalgıçî xêr ame. Yılmaz Kanat Hoca xêr amo. Abdullah Güven alwazo erciyayî xêr ame. Sevim Ruki Aydın xêr ameya. Zaza Press Hoca erciyayî xêr amo. Heyderê Bagî xêr amo, çimanê ser. Ey wertê xo de jo bînan ra nusenê, jo bînan ra selam kenê. Pîro xêr ame. Ez çimê xo berzî ci ka kam ço pers est a çîna, ez hes keno personê alwazonê tu kir kir cewab bidê ci. Ez to rind fam kena. Ti hera, xeylî hera, yo bi yo, nuqta nuqta ser vindênê, zaf muhîm o. Ama rey rey însanê ma sîyasetê xo ra dûrî ya. Yenê onê sîyaset beno, kuenê do vejênê, kuenê programo vejênê. Tamam. Tamam. No semeda. Çî vana se Mehmet Tüzün Xoca tîya der o. Soyê to xêr bo, ti xêr ame Xoca erciyayê, vizêr ma pîya bî. Xêr ama. Fatma vatibi se tîya de cor de ez vînenê be, ha. Jo persê mi esta, nika ma vame ke miletê ma, ha, milet ameya ma xapînena. Ma ci hende lez xapînenê vana yanî. Türkçesinde yazmış. Bir sorum, Zazalar neden bu kadar kolay kandırılıyor, kandırılabiliyor diye sormuştur. Siz, şima pers cê xo de not bigêrê xoca. Sonra zî vana Elî Heyder honc Fatma vana persa bîn. Vana Elî Heyder bira, ez vana ma qur mevacîme, ma vacîme Kirmanc yan kî Kurdî têna rind beno, yanî ew vateyê kî tî, mesela ma vacî kî Dêrsimij, şarê ma yê Dêrsim, zobna ca, Kurdan ra vên Kur, nizanê vacî, ya kî vateyê xo ew xo de vanê yanî. No semed a van belkî nîyeno famkerdiş, herhalde o semed vana. Sonra çi pers esta? Şoy şima wes bo, Heyderê Bagî vano, bira Elî Heyder raşt vano, vano, bira Elî Heyder raşt vano, embazê Fatma raşt vana ma. Kurs yan zî Kurmanc vacime binêna rind o herhalde, in vano, Zaza Press vano. Sobna, sobna, sobna. Alwazên ercê Zaza Press, Mehmet Tüzün Hoca, Fatma Dalgıç, alwazê kî telefon eyn mi de esto. Îhsan Akar, tu xêr amê. Selam Macir Cîran, hayırlı yayınlar. Aleyküm selam, tu xêr amê. Şima kom biwazê telefonê xo mi de, şima mi de se, şima eşkenê biyerê program, ma piya vacime vatê xo. Xoca erce, persê Fatma Dalgıçî tu eşken çî bike, ez yo pers pa kirî. Mesela mi vat, vernî program de zî va. Tamam. Çi aqlê çi, fikrê çi, çi bo emelê çi zî ew o vanime. Tu no wir personê cewab bide, ez na pers tu ra vajê, ma ana wirde wirde şime. Tamam, beno. Sifte Mehmet Xoce, Mehmet Tüzün, qedirgira, Haydar Şahin Xoca, qedirgira, doz dela, o da, doz ma emegdar ma o, poştpêr ma o, hurdmena qedirgira. Fatma, Zaza Press, piyoro xêr amê, olvozêk nazara piyoro piya xêr amê, zirê selamino germi rusnen. Ê ki ma şêr ken piyoro xêr amê, selamino germi piyoro rusnen. Nika Fatma Dalgıç, sifte na vajine ya, ju xeletî esta nika, nêtê ma Kurd, yanî Kurd vajine, ama nîya xelet meşêrime. Nika name Kurdu tarix de Kur o, yanî no qeso de o xiravin nîyo. No name ju miletî yo, name ju miletî yo. Yanî tenê tarix de naderê, yanî biwanê, tenê sae kerê vînenê. No name ju miletî yo, name de oko, ez, name de xiravin nîyo ke ez vajine, ez ça milet ra bikerime. Miletê ma name, yanî sarê ma Dêsim de her can yo, bin Çolîg de, cao bîn de, ya sar eve, yanî ju qese o ke ma de esto. Mesela Dêsim de qese vireno esto. Vanê camêrd eve name ho name benê. Camêrd eve name ho name benê. Nika milet eve name ho name beno. Nika wakila ma pîle ra vaj, tenê ma ra serro di, serra pîle ez va, ez hen zonen. Nika uza de xeletî çin a, namê dîno tarix de hên yo. Yanî tarix de ma nîyada, qeydu de ki ma nîyada, qeydê hetê tarixa ma nîyada, namê sarê, yanî Kurd vajime, nika siyaset de vanê Kurd, ama tarix de namê dîno Kur vêrno ra. O namê dîno hên yo. Yanî tarixê Farsî de ki hên yo, hen noste bîyo, Arabu de ki hen noste bîyo, tarixo kan de hen noste bîyo. Namê dîno kan uyo, namê dîno sifte, namê yî milet, namê yî milet, namê dîno sifte Kur o. Dora deme na serrno peyno, nika na newe newe, yanî na siyaset ra, eve siyaset Kurd vanê. Ama aslê qeşî ma ke tarix de nada namo virên, yanî namo virên Kur o. Milet ma ke eve namê dîno, yanî na Tirkê sarê Ermenî eve, yanî mileto Ermenî vanê Ermenî, Tirk rê vanê Tirk, Arab rê vanê Arab, yî bîno ke Farsî, pêrune eve name o name kenê. Yanî namê ma Tirkê, namê ma esto, namê dîno ke namê cîranê ma, namê zov miletî ke eve namê dîno name kenê. A, sifte nîya gune na de o ki ma açiq bo. Yanî uza de çîyo de xelet çin o. Yanî çîyo xiravin ki çin o. Kur ki va ke zirê ok nibeno. Yanî Tirk, Tirk, çitur vame Tirk, Arab, çitur vame Arab. Namê dîno virêno ki aslê ho uyo. Yanî tarix de namo virên uyo. Hen vajine. Besekene eve o tarix de nade, yanî tarixo kan de hen ok beno. Heto bîn ra pers dîn, yanî pers o kojî bî. Yanî ka miletê ma ça xapîno, miletê ma ça xapîno, mi qeseykerdena huya siftê oza ra mi o kerd. Yanî miletê ma hata nika binê hukumê zor û zorbazû de bîyo. Yanî tarîxê ma de kî nîya da, tarîxê ma de kî nîya da, yanî tarîxo kan aza vindo, ma kî dewleta Osman ra nîya da, ma kî dewleta Osman ra gureta hata roza ewrene. Yanî dewleta Osman ra hata roza ewrene miletê ma binê zor û zorbazên de bîyo, binê tazik û tarix de bîyo, binê destbin de bîyo, yanî zulum miletê ma ser o, adirê zulum kerdo. Miletê ma adirê zulum ra, yanî rê firsat nîdîyo ke saro ho dero. Firsat hone bîyo, firsat zî nîdo. Yanî bindest de bîyo, miletê ma bindest de bîyo. Yanî zor û zorbazena dewleta Osman ra hata dewleta Tirk, giranîya ho miletê ma ser de bîya. Dodima ke na serrino peyeno, yanî vajîme 50 serra, îşte welat de xeylê sîyaset estê. Miletê ma, yanî Osman ra, dewleta Osman rijîye. Ora dime dewleta Tirkî kî wexto ke nêro, yanî dewleta Tirk sarê Zazayî, miletê Zazayî, miletê ma qir kerd. Yanî Şewaz de miletê ma qir kerd. Mesela Şêx Seîd de miletê ma qir kerd. Dêsim de kokê miletê ma ard, yanî tertelê Dêsim de xeylê ca de miletê ma qir kerd. Jû kî yanî naye kî mesela serverê miletî, yanî hetê îtîqat ra, hetê ok ra, îyê kî, yanî wexto kî pêro axa maxa o kî miletê ma, yanî serverê miletî, yanî tirkî de vanê ya, o kî toplum, yanî ileri gelen toplum, ileri geleni vanê tirkî de. Pêro yî qir kerdî orta, yanî sarê miletê ma, şêligê ma. Sarê miletê ma guret. Milet bêsare mend. Milet o bîn hem qir kerd, hem kî bêsare mend. Dora dime sîyasetê kuru, yanî sîyasetê kurdu, sîyasetê çepçu, tirku, sîyasetê dîncu amey kot welatê ma, welatê ma firsat nîda ke miletê ma rê bêro ra ho, rê ara sifte era ho hatîyo, bêro ra ho, ho bizono. Ma, yanî, çike xeylê tertelê, xeylê meselî sera vêrd ra. Yanî milet hona darbe ho, dirvetê ho nîpişt ke, firsat nîd ke darbe dirvetê ho bipîso, miletê ma firsat nîdê, firsat nîda, nafa kî sîyasetê bîn amey. O rî ra miletê ma, yanî nu nîyaro, qanun o, qanun siyasetî yo. Qeyde o, ju qeyde o bira. Hoca. Naza de qedenen, ju qeyde o. Eke siyasetê ho. Ju nokta. Naza de qedenen. Ma ke ewro ke siyasetê sarê miletê, yanî miletê ma sarê ma bibîne, miletê ma kî nîya ret nixapîyêne. Miletê ma kî nîya ret era siyasetê zöv milet tu dime nikotêne, nişîne. Ma honde zerar kî nidîne. Hen vajîne. Tu wes û war ib. Alwazên erciyayên, temaşevanên, embazên, xocayên, delalên, şima pêrî jo jo qîmetî. Şima vînenê di heb embazê ma, temaşevanê ma YouTube Gaxan TV rê ma temaşe kenê. Ez eskeno nuşte eynî biyarî ekran. Ama ê kî şima ma sobna ceyanê bînan ra temaşe kenê, nêeşkeno nuşteyê şima biyarî ekran, şima zî bivînê namê xo, kam çi vato. Eger şima zafê ci, zafê şima, ez zana kî temaşevanê mi Gaxan TV YouTube a zî aza yê. Şima eşkenê uca ra zî ma temaşe bikerê, ma eşkenê nuşteyê şima biyarê serê ekran ju. Dide, embazê newe ame, xoceyê embazê erciyayê newe ame. Bülent Karabulut embazo erciyayê amo, xêr ame. Bülent, bira tu xêr ame. Von ma bi xêr bo. Ma bi xêr tu rê. Îhsan Akar, çiyo ke tu nuşto bira, ez tu ra biwanê, von ma jî cîran bir şey diyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Zazalar biz bir araya gelmeyeceğiz. Biz hain bir insan, biz birbirimize istemiyoruz. Deza o yaklaşım doğru değil. Biz ne zaman bir araya geldik ki birbirimize hainlik yapalım? Biz daha gelemedik. Bir araya gelemedik. Önce bir araya gelme, tartışma, birlikte iş yapma kültürünü gösterelim. Sonra o değerlendirmeleri daha sonra yapalım. Oldu mu Deza? Kısacası öyle, hocam da cevap verebilir buna. Ben özet olarak onu söyleyeyim. Birbirimize şey yapmayalım, kendimizi küçük görmeyelim. İşte bize hep öyle dedirtiyorlar. İşte siz Kürt aydınları. Bundan 100, 130 yıl önce Ahmet Hasiyet demiş, "Siz Zazalar bir şey yaramıyorsunuz. Size bir aydın çıkmadı." Sanki 650 yıllık Osmanlı Kürt kardeşliğinde fırsat verdiler ki birileri, bizden bir aydın çıksın. Aydınlarımız, Ali Hoca az önce diyor ya, ne kadar büyüklerimiz var, başlarını kestiler. Hani bir deyimleri var, diyor ki, "Yılan daha büyümeden başını kesmek lazım." Ya, hep böyle daha bizim tırnağımız diyorlar ya, et de tırnağız. Eskiden Türkler Kürtlere öyle diyorlardı. Şimdi Kürtler Zazalara aynı şey diyor. Sosyal medyada çok böyle tekrarlanıyor. Bazı platformlarda. Ya Apê Musa'nın buna bir güzel bir cevabı vardı Türk egemenlerine. Bizim tırnağımız uzadıysa siz kesiyorsunuz. Şimdi de onlar aynı şey Zazalar için diyorlar. Diyorlar ki biz et de tırnağız. Von ma goştên lengûyê jobînon ê. Raşt nîyê. Selam Bayram, tu xêr amê. Tu xêr amê. Dewa Asî Kalxasî, tu xêr amê. Dewa Asî Kalxasî, tu xêr amê. Çimon ser, Servet Yiğit, ti zî xêr ame, sar û çimonê ma ser ame. Pers şima bibê, ez şima pers şima xocê perseno, ey zî gore xo cewab kird dano, xoca zî meyman program o û wayîrê program o. Zazayê xoser ê, îdeologê Zazayê xoser o, jo ra embaz o jo yo. Sabna kam amo, İlhan Özdemir, ti zî xêr amê, çimonê ser. Hesen Xeyrî Kurun, ti xêr amê, alwazo erciyayê. Hesen Xeyrî Kurun, tu xêr amê, ser çimon ma amê. Yayına katılabilir miyim? Bülent Alvaz diyor. Bülent, tabii ki yayına katılabilirsin, memnuniyetle. Zazaca konuşacaksan katıl. Biz Zazayê xoserî, %90 Zazacayı, herhalde halkımız içinde Zazacayı konuşacağız. Belki aydınlar bir araya gelirken, tabii ki zaman zaman ileride Türkiye'de siyasette mecbur Türkçe de konuşacağız. Ortak resmi dil şu an Türkçedir. Birçok Zaza da kendini daha iyi ifade ediyor ama bizim, benim, arkadaşlarımızın şöyle bir endişesi var. Biz anlaşılalım, dediklerimiz anlaşılsın, hedefine ulaşsın dedikçe halkımız 100 yıldır Türkçe yapılan bu siyaseti hep soğuk bakmıştır. Hep kendine, kendi siyaseti olarak görmemiştir, bakmamıştır. Siz bakmayın, egemen kültürün, kurumların oturuşu nedeniyle, Zazaların alternatifsiz kalmaları nedeniyle A, B, C, D, şu B partilere oy verirler. Ama esas olarak Zaza siyasetine duyarlı olan, diline duyarlı olan Zazalar diyorlar ki madem ki Zazayız, Zazaca yazalım, Zazaca konuşalım diyorlar. Biz de halkımızın bu isteğini yerinde buluyoruz. İlhami Çaltekin, ti xêr amê, sar û çimon ser, ti xêr amê, sar û çimon ser. Hawar Tornê Cengî, tu zî xêr amê, sar û çimonê ser amê. Şaîr ma erciyayê Yusuf Sarı, tu xêr amê, sar û çimon ser amê. İhsan Akar. İhsan Akar, bak sen beni 3-4 yıldır takip ediyorsun. Bazen geliyorsun böyle programda diyorsun ki istek atıyorum, almıyorsun beni. Ben seni, sen istekle gelemiyorsun. Dostum, bak bu yayın şu an YouTube'a da, sen belki diğer kendi şeyinden izliyorsun da oradan istekle bu yayına gelinmez. YouTube'da, Twitter'da ve benim başka başka arkadaşlarım ortak yönettiğimiz birçok grupta yayın canlıdır. O açıdan istekle gelemiyorsun dostum buna. Ancak telefonu olan arkadaşlarımız talep ederse onların taleplerini yerine getiriyoruz. Şu an Cihan Aydın, ambazo erciyayê, ti xêr amê Cihan Aydın. Ma Zazon, Zazoyê. Çimanî ser. Yusuf Sarı Hoca, bak, hayırlı akşamlar. Sen de, şonde şima, bernameyê şima xeyrli. Çiman ser, Hoca erciyayê. Yüksel Batu Bey, ti xêr amê. Hoca erciyayê. Ben bir, ez o pers kirî, mi hala bîn va kî karê çi çi bo se, rencê çi çi bo se, emelê çi zî aw qede yo. Ka mesela ma Zazay vêşî wextê zaf kulturê ma de qewmîyê, yanî zaf kulturê ma de estê. Bîyê desthilatdar, bîyê serdar. Yanî mon miletê ma de, wertê miletê ma. No semeda mesela gorê 50 serr o, seba ku Hereketê Şêx Seîd, Qoçgirî û Dêrsim welatê Zazon de rû daw. No semeda sifte çepê Tirkan, çepê Kurdan, hereketê Kurdan erdê ma de, herdê ma de partîyê xo nayê ro. Ni jo sebebê xo esto çi yo? Çunkî ma etya de kişîyayê, darda bîyê, cinîyê ma pîzê eyndî wexton niweşî qizan bîyê. Vatêne ki niweşî qizan a, yona ganê ci esto. Eskeranê şarê pê sungî ya pîzê ci dirnay, vatê ine pînco biyero se beno belay sarê ma, ew xo de ma zaf çîyê zaf giran cuyayê yanî. Sobna miletê taynî cuyayê de ma zaf cuyayê, heqete ma zaf çî cuyayê. No semede erdê ma, herdê ma Zazon de inî partîyê bîn rehat eşkeyê kî ma ra kadro bigê. Cinî û camêrd. Mesela hereketê Kurdan de to vînenê kadroyê verên 80% ci Zaza yê. Ço semed derdê ci zaf bîyo. Yanî milet tim tim ma ma, pî ma, kalkê ma, seyîdê ma, şêxê ma vatêne kî ona çî qamîyo erdê ma de, vatê Misto Korê, kalikê ma, pîrkê ma kuştê, daliqneyê. Ma se bî, jo tene komo ke jo kerra bestêne na dewletî, ma zî hernê ci de jo çoyê xo, jo zî kerra bîn guretê, ma zî pa estêne. No semeda inî hereketê bîna pêro de sifte kadrê xo Zazon ra guretê, tîya de dewam kenê û cuwa pê inî bi jo kultur. No kultur de namê ma bîyê çi? Namê ma bî değerên ku ma vat ercên ku nê miletê bînan de xo de çînayê, xo de adê meydan, ma namê xo bedilnê kerê nameyê yin. Namê ma Besê, Temo, Qemo, Xido, Hesen, Husên, Elî, Qumrî, namê cînanê ma vajêrê kî. Pîyerê ma ci ra kotî dûr. Enê zî jo asîmîlasyono pîl o yanî. Asîmîlasyono pîl o, zaf gird o yanî. Tu eşkenê jo binê seba nê ser vindirê? Ena persê tu eşkenê daha hera cewab bidirê. Ez Bülent ir jo link birsoyim. Bülent zî wazeno biyere, alwazo ercîye. Link ey ir birsoyim. Bülent, tu mi temaşe kenê, tu eşkenê mi rê jo merheba vaje, to lez vînimê. Ez Bülent, ez to lez vînimê, mi ra WhatsAppê mi ra vajê ma bi xêr, bes o. Tamam, o vazo min o qedir gira. Ez tenê na mesele, yanî honde ke besê kerd, biyere zo ser. Nika mi sata bîne seba ke mi vake ki, yanî dewleta Osman ra hata dewleta Tirk, yanî dewleta Kemalîston. Ya wexto ke dewleta Osman rijîyê, Tirku amê tîyare, milîyetçîyê Tirku vake ki ma ke tîyare mîyerim, newe jî dewletê milîyetçîyên, dewleta milîyetçîyên, yanî pêmesanîme, na ki ma dest ra vejîna. Tabi xeylê sîyaset, xeylê zûro, xeylê nîvêya eve sîyaset, xeylê oyun. Yanî çike na bizonîme, yanî qese de vireno ma, yanî zofo milet esto. Vanê dewleta Osmanî, Osman de o fên nêqedînê, fên nêqedînê. Nika na milîyetçîyê Tirkî kî, yanî domon Osmanî pêro, yanî Osman ra, yanî dewleta Osman ra bî, yanî bingê ho uza ra gureto, bingê dîno Osman ra gureto, dewleta Osman ra gureta. Ka dewleta Osman de ma kî tarixê ho de nîya da, yanî dewleta Osman ra, wexto kî dewleta Osman nêro, sifte zerar da miletê ma, welatê ma. Sifte miletê ma qir kerd, hardê ma guret bin destê xo, yanî kokê miletê ma ard. Tarixê dewleta Osman, hetê miletê ma ra, tarixê miletê ma kok ardena miletê ma wa, tarixê kok ardena miletê ma wa, tarixê qirkerdena miletê ma wa, dewleta Osman. Ameyme dewleta Tirk de, dewleta Tirk wexto ke hona nêro, sifte onca, yanî dewleta Tirk, vana bingê ho dewleta Osman ra guret. Fikrê ho, her çî ho dewleta Osman ra guret. Sifte se kerd? Sifte Zazay qir kerd. Yanî ma kî nîya da welatê Zazao, hardê Zazao de sifte Zazay qir kerd. Eve hazaru Zazay, miletê Zazay qir kerd. Îşte Qoçgirîye de, îşte Şewaz de miletê ma qir kerd. Sarı wederdena Şêx Seîd de Onca miletê ma qir kerd eve hazaru. Do dima tertelê Dêrsim de, Dêrsim de kokê miletê ma birna. Yanî, ama naye bizonîme, yanî dewleta Tirk eve plano, eve ju stratejî ame. Game ve game kotê welatê Zaza, game ve game miletê ma qir kerd. Yanî, wexto ke miletê ma qir kerd, yanî, îyê ki miletê ma, roştberê miletê ma, serverê miletê ma, yanî pêro rayverê miletê ma, pêro îyê ki o ki pîlê aşîret, aşîro, pêro pîya ber qir kerd. Siftê yî qir kerd. Roştberê ma, serverê aşîrunê ma, serverê miletê ma, pîlê aşîrunê ma, pêro rayverê ma, pêro ber qir kerd. Seyîdê ma, şêxê ma, pêro ber qir kerd. Milet, mileto bîn ki, yanî miletî dora dim kot ra milet, milet qir kerd. Yanî Dersim de, cao bîn de. Hama na gunê ma xo vîra mekerîme, na sero vindîme. Sifte, yanî sarê milet ki guret, yanî milet ki qir kerd, ama sifte, yanî pîlê milet ber qir kerd, milet bêsare mend. Do dima darvê giran dayro miletê ma, yanî dewleta Tirk dirvetê giran, darvê giran miletê ma de, yanî lesa miletê ma de kerde, kerd ra, pêda kerd. Kerd ra, sof darvê de giran vî nayro miletê ma, dirvetê giran miletê ma de, lesa miletê ma de kerd ra. Tabî dora dime miletê ma firsat nîdî, yanî hona çimê we nikerd, we nikerd, siyasetê çepçu, siyasetê Kurdo, yanî siyasetê dîncu amey kot welatê ma, miletê ma bêsare vî, bêsiyaset vî, bêpîl vî, yanî pîlê ma berdî qir kerdî. Na firsat ra, na ok ra miletê ma bêwayîr vî hetê ra, nîya vajîme, hetê ok ra bêwayîr vî, siyaset ho çinê vî, ok ho çinê vî, sare ho çinê vî. Firsatêk nîdî ki, yanî dirvetuno bipîso, yanî game ve game dirvetuno bipîso, bêro ra ho ser, nafe na kot, na durum de, na lingey de kot ra siyasetino çepçu dime, kot ra siyasetê kuru dime, kot, yanî kurdu dime, kot ra siyasetê dîncu dime. Xeylê miletê ma zarar, yanî firsat nêdî ki miletê ma bêro tîyare, yanî darb û dirvetuno ho bipîso, nafa ki serva kamîya ho, koka ho sero, riskê ho sero, temelê ho sero, yanî kokê riskê ho sero, siyasetê ho pêsano, yanî darb û dirvetuno ho bipîso, qesê ho jü kero, eve siyasetê ho qesê ho vazo. Yanî na firsatê miletê ma nîbî. Tabî na durum de se bî, îşte na siyasetê ke ma va ke îşte siyasetê kurdo, tirko, yê bîno kot welat pêrune ki, yanî hanî çîyê vanê, tenê belkî hen ok wes nîno ama vanê jü cendek, yanî cendego bêwayîr, hanî mesela vanê jü bize vano çî vazîme, yanî ca çîyo bîn, yanî jü cendek ke hardê dî, ya de o yavan de jü çîyê ko bî, her zan tayr û tûr, her çî xo rê parçe beno. Miletê ma kî hên vî, yanî kamê kî firsat dî, nada ki naza milet bêwayîr o, bêsar o, kuru, ya kurdo ki amey, tirko ki amey, bîn ki amey, her jü xo rê, siyasetê xo rê, vatena xo rê, raa xo rê, serva ho miletê ma xapit, miletê ma, qeweta miletê ma ra, welatê ma ra, yanî serva siyaset o, serva vatena ho, serva raa ho, miletê ma xapit, na xeylê darb amey miletê ma ser. Yanî tabî zek tu va ke îşte hem miletê ma, cêncê ma şî, hem o siyasetê dîn de kot zerrê, merd, ko ra merd, bî werdê vergo, hesu, tayr û tûr, yanî dew mew ma kerd ra, miletê ma kerd axme pisqit her kosê dîna ra, yanî miletê ma pisqit şî, yanî hen kerd ki, yanî honde miletçî tirko, yanî kemalîst miletê ma qir kerd, ama ma honde darba girêne, darba girane guret, ama honde ok nîvîme. Nika miletê ma kerd axme, welat têser têbina kerd, Welatê ma her ca hênî yo. Miletê ma pisqit her kose dîna, miletê ma bî vila şî, ne jü dewe mende, ne jü çê mend, ne jü dar mende, ne jü ko mend. Yanî zonê ma kok, yanî miletê ma bî koko hora bî, zonê ma kî roz ve roz vileşîya ro, bî xirabe, bî o, her keşî beno vînd sono, bî neçar. Nika yanî ma ke zon kerd vînd, her çî kerdîme vînd. Yanî zu çike zerrê zonê ma de tarixê ma, tarixê miletê ma, kamîya miletê ma, îtîqatê miletê ma, miletê ma weşîya ho de ke raver hata na roze. Yanî eve se hazaru, eve hazaru serru miletê ma weşîya ho de ke çi ramito, eve hazar serru çi ardo meyda, çi pêda kerdo, çi eve hostan, eve bilanen, eve aqil, çi ki yîmis kerdo, ardo na roze, pêro xezna zonê ma der o. Pêro xezna zonê ma der o. Zu kişî xezna zonê ma ke sona. Zu kişî kamîya ma ke sona. Zu kişî îtîqatê ma ke sona. Zu kişî her çî ma, zonê ma ke bî vînd, her çî beno vînd. Nika tabî ki, yanî ma sîyaset serva miletê ho, serva miletê ho sîyaset, yanî komelê sîyasetû peyda nêkerd, yanî meydan nêard, pê nêsenay, pê nêsenay. Tabî kura amey, sîyasetê kurda amey, sîyasetê tirka amey, înca amey. Miletê ma, cencê ma xapit, berd ra ho de, o ki serva vatena ho, serva sîyasetê ho berd, yanî pêro çi ke şî, çesikê miletê ma ra şî onca. Pêro bêwayîr şî. Yanî nika na roze ki ma vîneme îşte, ma ra roze ki vîneme, îyê ki şîyê sîyasetê kurdu de, sîyaset yanî kurdu de sîyaset kerdî, zonê ho, her çî ho vîra kerdo. Îyê ki şîyê tirku de, sîyasetê tirku de, kamcî sîyaset beno bu? Sîyaset rast o, sîyaset ra, sîyaset ramita, î ki pêro zonê ho vîra kerdo. Yanî î sîyasetê ke ame dest, miletê ma şîyo tey sîyaset kerdo, miletê ma ho vîra, ho vîra kerdo, kamîya ho vîra kerda, kok û riçikê ho vîra kerdo, îtîqatê ho vîra kerdo, ra ho vîra kerda, ra ser kotê, zon, çike zonê ho vîra kerdo. Mezgê ho, yanî zu kişî, zu ma vam ya na zu. Zu çêverê mezgî yo. Zora sono mezg. Toplumsal hafıza vanê ya. Çêverê de yo. Toplumsal hafıza vanê, kolektif hafıza vanê. Yanî îyê ma zu, î zu çêverê o toplumsal hafıza, zu aynı zamanda çêver, yanî kêverê heqî, yanî heqîqet van ya. Ma de vanê hekate. Yanî çêverê hekate o. Çêverê hekate ma o. Hakîkat. Çêverê hekatê ma, çêverê kulturê ma o, çêverê nasnamê ma o. Çêverê kamîya ma o. Toplumsal hafıza vanê. Yanî mezgê ma. Mezgê qomê ma. O zu çêverê de yo, zu ki bî vînd, o çêverê ki beno vînd, o çê ki beno rijîno sono. Milet beno vila sono, milet koka ho ra dara milet bena huskî sona. Ora gune ma na roze endî se vajîne, nika î ki şî sîyasetê kuru, şî sîyasetê tirku, durumê dînu orte der o. Yanî pêro asîmîle bîyê şîyê. Şî sîyasetê kuru, sîyasetê kurdu de asîmîle bîyê, şî sîyasetê tirku, sîyasetê tirku de asîmîle bîyê. Hoca Erce. Çîyo ke tu vay, ez wazeno çîyê bêrê ma vîr, vîr aslında aqil o, Zazakî vîr aqil o. Yeno vîrê mi, ame mi vîr, yani aklıma geldi falan diyoruz ya, akıl aslında. Bir yerde vîr bizde akıl yerine kullanabilir. Zazay hendî bê ser bî, bê serkal bî, bê sermanser bî, bê wahar bî, mendî. Ez xo newi koto 53 serre. Roza inî 53 serrê mi de ez cuye hetan ewro Zazay Afganîstan dî bî mucahîd, Çeçenîstan dî bî mucahîd, Filîstîn dî bî mucahîd, Îran Hîzbullahî d bî mucahîd, heta IŞİD id bî mucahîd. raşt û çep ez cîya ra mevejêrî vacêrî. Çepê kurdan ra bî dewrimcî, çepê tirkan ra bî dewrimcî. Yanî ew qede yo afata pîl ser Zazon amawa, her kesî hêtî xwu ra kaş kerdo. Yanî teyîn Zaza kerdo Ereb, teyîn kerdo Tirk, teyînon kerdo Kurd. Zaza bîyo her kes, nêbîyo xwu. Nika ehendî jo afata pîl, ma van hewrês, yanî hewrês, nizana şima vanê se, çix yanî. Yo hewrês ehend pîl amo ma serê, yanî ma mêranê xwu gênî, mêranê tûj hewrês vorê ci qel Ma kî denê kenê berz, danê a, danê a, ma Zaza tede nêvînenê. Ma kî vame hewrês, ma kî. Raşt. Heqeten mi zî waşt ji bin tamam ke, ama eya ver ez vajime ki İsmail Apohan, ambazo erciyayê Zaza û xas Zaza Ewropa de, jo binê zî niweş o, rona nas kenayî. Enerji tasarrufu açık ve ayar arka planda etkinliği yumuşak kaydırma gibi görsel efektleri sınırlandırarak pil gücünüzü artırır. Boş ver. Neyse, uyarı geldi ondan. Şimdi şey vardı. İsmail Apohan, vone şoy şima weş bo, şoy tuz weş bo. İsmail ambazo erciyayê. Eso Qureyş, vanê ma ve xêr, sewê şima xêr bo, olvazê delalî, ma ve xêr, şoy to zî xêr bo, tu zî xêr amey. Bayram Bürük ma sêr keno, temaşe keno. İlhan Aslan, mi Siwêrek ra tepîya ame, mi nas kerdo reyê de zerrê otobus de, vatona tepîya amenê Diyarbekir de. Aw uca mi nas kerdo, ma sêr keno, temaşe keno. İlhan Aslan, têr haton Diyarbekir, selam û kilam, tu zî xêr amê. Sonra kam amo, ez vajime, Wedat Kaymak, hoca û erciyayê, Wedat Kaymak tarîxnasê ma Zazon o, kedê ey zaf a. Ez Wedat ra ne vacirê, madem ke tîya do. Ez vêşî rewna wazena tor Vedat Kaymak ra program ronî. Raşt vacime. Ama sefte kitabê ci mi de nêbo. Cuwa pê mi jo ser o kitabê ci gureto. Mi nêmê ci wendo, xoca nêmê ci nêwendo. Ez eskera vacime. Înşallah ma o kên hazir, ma pîya qise xo zî vanê. Wedat Kaymak, tu xêr amê, çimanê mi ser. Bülent Karabulut, alwazo erjê, to rê vacî mi to rê link erşawita. Hanî tu zanê, tu jo ser verco, inka tu mi ra programê bibî meyman. Telefonê to xerab bi, telefonê alwaza to, ti dabi mi, ti bi telefonê alwaza xo, yanî xanima xo amebî program. Mi ew telefon, yanî Bülent'in eşi diye kaydetmişim. Mi ew telefon de tu rê link erşawita, alwazo erjê. Ti vanê link name dereza, mi link rona erşawita. Tu belkî ew telefon cayê tu de, tu der o se, tu pê ey yenî link. Eger çin o se, ewro nê sobna roy, ma pîya programê virazême. Ez zî hes kena na vengê to besnawe, vengê to bêrê gosanê ma, tu zelal zazakî qise kenê û zelal tirkî zî nusenê qise kenê. Alwazo erciyayê. Sobna kam esto? Alwazên erciyayê, şima ra vacime, newi ra vacim, bir daha söyleyeyim. Newi ra dubare kir. Şima ambazê ki belkî Gahan TV YouTube de mi temaşa bikirê se programa, uca ra inî merhebayê şima, çiyê ki şima nusenê, ez eşkeno bido ekran. Ey de cago bîno şima ma sêr kenê, temaşe kenê, uca ra nuştê şima nîyenê ekran. Yanî en kêm ez neşka ew teknîkê hal bikirî. Yanî verco mi program viraştêne bînî, ama etya de ayar de çi esto, çi çîno nizana. Heqeten ez şima ra eskera vacime, ez xo zî embazêk mi sirasnenê, nas kenî, rind zanê, ma pî mi zî vanê, yanî embazêk mi sirasnenê, van tu sinî new mangî pîzê maya xo de mendî. Ez cayê xo de nêvindeno, niweş bi zî kar keno, weş bi zî kar keno. Yanî wext Xusûsî seba xo, xusûsî şexsê xo nêabirneno. Yani ben kendime hiçbir zaman birey olarak doğduğumdan beri zaman ayırmadım. Hep böyle toplumsal, yine aile işleri, işte daha 7 yaşındayken babam odur burada bizi takip ediyor. Babamla annemin yanında program yapıyorum. Kız kardeşimle birlikte. 7 yaşından beri çalışıyorum. Hep böyle elimdeki işi bitirmeye çalışan biri. Elimdeki işi bitirmeden başka bir işe hiç girişmemişim. Böyle bir tabiatım da var. Kendimi belki de yoruyorum. Değişmez de bu. Bir mücadele ruhu çocukluğumdan beri hep var. Evin ilk çocuğuydum. Biraz da babam erken bana sorumluluğu vermişti. Onun da tabii ki etkisi oldu herhalde. Tesîrê ey zî bî. Telefon to newe mi de çin o, Bülent Xoca Erce. To hes kenî ma sobna rey program virazîme, tamam? Na saete tîya de Xarpêt de ma pî mi zî ey zî pîr ê, îxtîyar ênê, şî qeldê ra rakuynê, hela bîn mi ra xatir waşte. Belkî, hanî wa ey zî çînê be, dide zî kêna mi, çêna mi, çer roza, ewro benê roza çerin, Antalya ra ame cê mi, bad pazarê yanî, roza soşem, gereke şêro mekteb, ha lîse wanena. Ez ewro şew, saetê Xarpêt rê saet 3:45 rê şeno Hozat garajî, uca ra ma pîya şênî, cey tayre hewayî, uca ra ez erşawena kena ro a şina, Anqara, Anqara tepîya ra agêrena saet 9ê sêr sibay sodir de Antalya ra yeno war. Ew şo min û çêna mi rê rakotiş çin o. Tamam, mi rê problem nîyo, ama ma pî cîran ay rakotî. Ma sobna rojî pîya program virazîme, rind zî virazîme. Elî Xoca, alwazo ercîye rind, name zî rind, xo zî rind. Ez hes keno tu biyarê pêser, top kî pêser. Ma ewro jo programo zonê dayê xo, maa xo, ma wes, vêşî zî wes, viraşte na ro. Ez siftê tu qalanê xo biyarê pêser, vatanê xo. Ma rind bizone, siyaseto îlmî, însano şoreşger ra hereketê Zazon ronêrî se ma ser kunî. Karê ma rehet nîyo. Çi semed însano welatheskerdox, çi semed însano şoreşger. Însano welatheskerdox nêbi se şoreşger zî nêbeno. Çunkî welatê to bindest o. Tu eger kî sê serdarê xo bicuyî, sê serdarê xo bifikirî, ey deselatdarê xo, tu nêşkenî ey ra guraş bigîrê. Bileği tutamazsın sen ona. Sen karşıtınla aynı düşünürsen, aynı düşüncede olursan, aynı fikirlerde olursan, onunla bilek tutamazsın. Dolayısıyla karşıtının farklı, karşısından farklı olmak durumundasın. Yaşam tarzın olarak, üslup olarak, çalışma tarzın olarak da farklı olmalısın. No semeda însanê şoreşger. Önce devrimci. Devrimci nedir? Bazılarına itici geliyor. Yenilikçi. Eskiyi yeniletmektir. Ben en azından bunu böyle, bu kadarını söyleyeyim. Însano welatheskerdox nêbi se ey ra, yani yurtsever olmayan insanda da devrimci çıkmaz. Biz bunu bir kere Zazay Xoseri olarak net koyuyoruz. En önemlisi, devrimci olmayan geleceği de yorumlamaz, bilimin ışığıyla yorumlamaz. Bilimin ışığını kaybeden, çila îlimî kam ko kerdo vîn, ey çi ro nêresênî ra çila, ra akerde, ra roşna. No semeda no hîrê heb esasê Zazayê Xoserê gênê vernî karê xo, kenê reyberê xo. Ez manî qise û qalon xo dewam kenê. No çerçewe de ma hereketê Zazon nanê ro. Ma nêşkenê sey Mehmedî bî, ma vajî kî ma zî Elî yê. Elî Elî yo, Mehmed Mehmed o. Ma Zazay. Ma Zazay, Tirk nîyê, Kurd nîyê se, çîyo ke lazim beno ma bikirê estê. Vatoyê to, alwazo ercîyaye, to zî vatê xo biyarê pîyeser, ma program xo ewro tam ke. Tamam, beno, olvozê mino qedirgiran. Wes û war ve, serva kar gurê huyo hewl, çike aw di asmî to gurena ma pêro, pêro pîyarê ma, ma di asmî to xeylê emeg dana, serva emegê to, nika reyna vajîne wes û war ve, xeylê emegê to esto. Nika olvozê delalî, nika to qesê vên sifte pers kerd, qesê ma, yanî qesêk persêk pers kerd, olvozêk ma ra pers pers kerd, pers o, persê ma jumîna zof nêjdî. Çike vanê, yanî mesela ma jû ya. Tenga ma jû ya. Tenga sarê ma jû ya. Ra aqil û famêk jû ya. Ra aqil û fam zov nîbena, jû ya. Yanî îso xora gore saa kerdena, xora gore, fikirê xora gore, fikirîyayîsê xora gore, porzel kerdena xora gore, îlam ki fikir beno wayîrê jû fikir. Ama na bizonime ki, îso ke bingê xo, bingê qesê xo raştîye ra guret, raştîye ra guret. Tirkî de vanê ya olgu. Raştîye ra guret, ra aqil jû ya. Yanî îso gune jû ra ra şêro. Çimkî ra aqil û fam jû ya, jû ya. Eke sîyaset ebe aqil û fam virazenê, virazeme, ra aqil û fam jû ya bira. Olvozo mino qedirgiran. Ka ma gune sîyasetê ho, sîyasetê ho raştî sero binge bikirime. Bingê ma, bingê sîyasetê ma raştîye ra bîro, raştîye. Bingê ho raştîye bo. Ma ke raştîye ra guret, ra û aqil, yanî ma ke sîyaseto bingê ho raştîye ra guret porzal kerd, ma vîneme ke ra aqil û fam jû ya. Gune ma a ra aqil û fam de qeseo jû kerime. Qeseo, yanî fikrê kam çi beno bivo. Fikir bîyem pêro, fikiro pêro, qesû bîyarime tîyare, eve zerre wes, eve zerre tenik, eve rindîye, eve zerre, eve zonê weşîye, zonê weşîye. Ma zonê tirko, zonê kurdo, zonê yê bîno nî. Yanî zonê sîyasetê dînû nî, eve zonê sîyasetê ho. Gune ma ho rê jû zonê sîyaset peyda kerime. Ama zonê sîyasetê ma ke tazikê dînû de memano. Yanî ma eve ho o zonê sîyasetê ho peyda kerime. Eve ho bîyarime meyda. Zonê sîyasetê ma ke onca gune raştîye ra bingê ho bijêro. Raştîya ma ra, hekata ma ra, hekata qomê ma ra, hekata sarê ma ra, raştîya qomê ma ra, sarê ma ra, miletê ma ra bingê ho bijêro ke ma jû sîyaset de îlimkar, sîyaset de aqil, sîyaset de wayîrê aqil û fam pêsanime, bîyarime meyda, ra kume, qeseo têsare kerime, sare juvin kerime, qeseo jû kerime, boş juvin sayme, ra kume, rae de qeweta ma açiq kuyo, qeweta ma açiq bo. Miletê ma bivîno. Xeylê qeweta ma esta, xeylê miletê ma esto. Yanî miletê ma hona wes o, miletê ma hona esto. Zonê ma hona qesey, na naza de qesey keme ma pîya. Xeylê olvoz ma gos danê. Yanî xeylê milet zof, zovik xeylê olvozê ma estê, zovik xeylê miletê ma esto, zof qesuna platform de qesey keno, zof noste kenê, zof nanê hure cematu kenê. Gune ma bêrime tîyare, bêrime tîyare, qesê ho, bingê qesê ho, sîyaseto raştîye ra bijêrime. Sîyaseto îlmî pêsanîme. Çike na çax, na dewir de gune endî ma sîyaset eve îlm, eve sîyaseto îlmî ra ra şîme. Sîyaseto de îlmî bîyarime meyda, sîyaseto de rind o howl. Ama sîyaseto rind o howl kot belî beno? Bingê ho kî raştîye ra guret, oza de belî beno, raştîye de belî beno. Yanî hekata qomê ma, raştîya qomê ma çik a? Hekata qomê ma wa, tarixê qomê ma wa. Zerrê zonê qomê ma der o, zerrê xezna qomê ma der a. Zerrê kok riçikê ma der o. Gune ma a kok riçik ser o, kok riçikê qomê ma ser o, sarê ma ser o, hekata ho sero raştîya, bingê raştîya ho bicêrîme, sîyasetê ho pêsanîme, poşt jü kerîme, poşta ho, qeweta ho jü kerîme, qese ho biyarîme têare, sare jüvîn kerîme, têsare kerîme, ma hen kî, ya kî dustê ma vindenê, naye kî ma kenê bindest, naye kî linge erzenê ma ser, zonê ma ser, zonê ma înkar kenê, miletê ma înkar kenê, welatê ma înkar kenê, miletê ma kerd daxme, miletê ma qir kerd, miletê ma tebara kerd, pisqit her cayê dîna, welatê ma kerd têser de bîn ra. Verva dîno ma ke qeweta ho kerde jüye, eve sîyaseto îlmî, eve sîyaseto aqil û fam, eve sîyaseto raştîye, o waxt ma înan bike, zê ke tu va ke poşta ma hard nîna. Poşta ma hard nîna. Gune ma naye virajîme. Yanî mesele ma jü yo. Tenga miletê ma belî ya. Tenga miletê ma jü ya. Tenga miletê ma, tenga zonê ma jü ya, tenga kulturê ma jü ya, tenga welatê ma jü ya, tenga qomê ma jü ya. Welatê ma têser têvîn ra kerdo, înkar kerdo. Zonê ma înkar zevar beno, kulturê ma înkar zevar kenê, înkar zevar beno. Wayîr namê ma înkar zevar beno. Welatê ma înkar zevar beno. Ma some, yanî em binê pêsê sar de, binê pêsê sîyasetê Tirkû de, sîyasetê Kurdû de, yê bînû de, ma ne zonê ho xelesneme, ne kulturê ho xelesneme, ne kamîya ho xelesneme. Yê ke vanê ma pêsê sîyasetê Kurû pêceme, pêsê sîyasetê Tirkû pêceme, pêsê sîyasetê ya yî bînû pêceme, zonê ho xelesneme, kulturê ho xelesneme, îtîqatê ho xelesneme, namê ho xelesneme, kamîya ho xelesneme, Haq vo, pîr vo, olî vo, Xizir vo kî ho xapnenê. Hon vînenê, honê de xorî der ê. Hona kî ro era ho atî. Era ho, eve o tore sîyaset nêbeno. Gune sîyasetê ma, sîyasetê ma kamîya ma sero, raştîya ma sero, heqîqatê ma sero. Yanî hekata ma sero bo. Raştîya ma sero bo. Sîyasetê ma sîyaseto de xoser bo. Hanî ma nika jû sîyaset naro, yanî jû komele naro, Zazaya xoser. Zazaya xoser, îşte a raştîya ma sero. Yanî sîyasetê Zazaya xosero raştîya ma ra bingê ho cêno. Yanî bingê ho, sîyasetê bingê ho raştîye ra cêna. Pekî a raştîye, a raştîye çik a? A raştîye kî hekata Zazaon a, yanî hakîkat vanê ya Tirkî de. Hekata Zazaon a, tarixê Zazaon o, zon o, kultur o, kamîya, îtîqatê Zazaon o. Yanî îtîqat, îtîqatê ma wo. Ma çike pî kalikûnê ho ra, virenûnê ho ra dîyo. Honde zulm, honde terteley dî virenûnê ma, honde adirê zorbazo adir kerdo wes sarı sarı ma serde. Ama onca virenûnê ma kamîya ho ra, îtîqatê ho ra, zonê ho ra, ra ho ra baz nîbîyê. Hata na roza arda. Ma gune ra ho ra wayîr bikerîme. Gune ra Haq ya vam ya, vanê îşte ra ma wa, ra ma îşte ra raştî ya. Gune ma ra ho, eke ra raştî ya, rêça pî kalikûnê ho dime şêrîme, rêça virenûnê ho dime şêrîme, koka ho sero şîme, sîyaset ho ro, sîyaset ho îta de pêsanîme. Yanî kok riskê ho sero pêsanîme. Nika ma ke eke na ra û rêça pî kalikûnê ho ma kerdî vîndî, qesê de, qesê de sayîrê ma o girs o, bîlanê ma o girs o. Hem sayîr o hem bîlan o. Fîlozof o yanî, Tirkî de vanê fîlozof, bîlan o. Sey Qajî. Herkes zono ez vajsa. Vanê oyo ke aslê ho înkar keno. Yanî oyo ke aslê ho koka înkar keno. Yanî hanî vana her tayr zonê ho de waneno, her vas koka ho ser rono. Oyo ke aslê ho înkar keno, toz erzeno rêça ho sono. Koka ho aslê ho înkar keno, toz erzeno rêça ho sono. Ra û rêça ho qapa keno. Nu, na qese, na qese bîlanê ma, sayîrê ma o girs bîle ma rê bes o. Raştîya ma o îşte, raştîya ma nawa. Na qese o. Hekata ma nawa bira. Tarixê ma nawo. Ma gune sîyaseto na raştî sero, na hekatî sero biyarîme meyda pêsanîme. Zaza xoser nika Zaza xoser, siyasetê Zaza xoser o, îşte na raştîye ser o, îşte na hekatê ser o siyaset o, bingê ho nane ro, bingê ho temel o na siyaset ser o, bingê ho naza ra cênê. Ora bingê ma, raştîya ma ra koka ho cêno, bingê ho cêno, bingê siyasetê ma. Raştîya ma kî hekata ma wa, tarîxê ma wa. Yanî îyê ke vanê ke ma somê siyasetê Tirkû de, partîyonê Tirkû de, partîyonê Kurdû de, binê pîyesê partîyonê Kurdû de, binê pîyesê partîyonê Kurdû de, yanî Tirkû de ma zonê ho xelesneme, kamîya ho xelesneme, ho xelesneme, î ho xapnenê. O zûr o. O zûr o. Î wa û biraunê ho ra van kî, o vozû ra van kî, ho mexapnê. Raştî jû tîj a, tîj. Tîj. Raştî jû tîj a. Çamur. Wa çamur renê. Besenêkena to a qapa kerê. To besenêkena rî tîj şax kerê. Tirkî de van ya, hakikat, gerçeklik güneş gibidir. Balçıkla sıvanmaz. Raştî jû tîj a ya. To besenêkena pî çamur tîj şax kerê. Besenêkena. Ma gune racirime raştîya ho ser. Gune raştîya ho ser o, kok û riçikê ho ser o, zonê ho rê wayîr vejîme, kamîya ho rê wayîr vejîme, kulturê ho rê wayîr vejîme, qomê ho rê wayîr vejîme, miletê ho rê wayîr vejîme. Dêsim vo, Çewlîg vo, Diyarbekir vo, Siverek vo, Varto vo, Şevaz de vo, kot beno vo, Xarpêt de vo. Miletê ma, roştberê ma, nustoxê ma, gune bêrê tîyare. Şêrê têra, qowetê jüvin de, qese wo eve zonê wes, eve zonê zerre, zonê ilmi, eve zerre pak, eve zerre pak, zerre pak. Eve zerre pak. Siyasetê zonê ma, gune ma zon, siyasetê zonê Tirku ra mecerime, Kurdu ra mecerime, î bînu ra mecerime. Zonê dînu îmîsê ma nêbeno. Ma zonê ho evo metodolojîyê ho, zonê ho, raa ho evo gune pêda kerime. Raştîya ma ser o pêda bo. Ma jüvin de at gamîme tîyare, eve zonê wes, eve zonê pak, eve zerre wes, eve zerre tenik, eve zerre haştîye bêrime tîyare, qesey kerime, qese û jî kerime, serva sarê ho, serva miletê ho, serva zon û tarîxê ho, serva kulturê ho, siyasetê ho pêsanîme. Qeweta ho jû kerime, xeylê qeweta ma esta. Ma eve qeweta ho kî ma kî kerdî jû, eve siyasetê ho virast. Kerdî jû, siyasetê ho virast. Kes poşta ma hard nîno. Nika na durum de welatê ma kerdo têser têbin ra. Ma kerdo têser têbin ra, ma gune qeweta ho jû kerime, zonê ma vîn mebo, kulturê ma vîn mebo, kamîya ma vîn mebo, welatê ma vîn mebo. Welatê ma binê lingu de meşêro. Welatê ma naşîvê mebo, naşîvê az uzê ma bo. Wes û war be. Kalikê ma uza bî, mezelê pî kalikê ma uza bî, kokê ma uza ro, ma uza ro, az uzê ma kî weşa uza biramo. Wes û war be, îyê ke ma goş day hata na sate, pêro pîya wes û war be, pêro pîya. Na mesela ser o tenê bifikirîyê. Tu wes be. Wes û war be. Alvoz û ercê. Ti zaf bicî, bicî zonê ma, bicî alwazên ma yên şoreşger, alwazên welatheskerdox. Bicî miletê ma, zonê ma û pîyê ma. Huma emir derg bid ma û pîyê ma. Ez mesela vajî ki, hela yena kîye, zerrê nî kîyî de somna zon qise nêbeno. Têna Zazakî. Îlhamî Çaritekin to rê zaf selam keno, çimanî ser. Zaza Can tu amê, xêr amê, ser û çimanî ser amê. Makbule Dêrsim tu xêr amê, Makbule Dêrsim tu zî xêr amê, ser û çimanî ser amê. Alwazên, yeqîn şima hasil bo. Seba mi problem nîyo. Heton ser siwêz ma eşkenê qise bikerê. Ju ez hela gereka wurzê wê keyna xo çanteyê ey ma kerdo hadire. Ma venda taksî bide şîyê garajê Xozat. Uca ra şîme hewadayê Xarpêt yanî, havalanı, hewadayê şîyê Xarpêt. Uca ra ma keyna şawenê Anqere. Uca ra tepîya yena Antalya, welhasil ez ra nêkono, mi rê problem nîyo, ama çî zî dûr o, şarjê mi ikiden bir çî dono, yanî yo didi von şarjê to qedîyeno. Ez şima ra xatirê xo wazen, ama Zerweş ti zî tamê, ti erê amê, ti xêr amê, Mahsum Kaya ti zî erê amê, xêr amê. Eno program verîn ra heton peynî Zazakî yo. Yo xocê ma zaf ercîye esto. Xocê ma pêr ercîye ama Mehmet Tüzün zaf kedê xo esta. Tîya de ez texmîn kena jo şîrê ci esta. Ez hes kena ez şîr biyarê ekran, ma xatirê xo jobîna ra biwaz. Ez bad pazar nîyo zî roj hîrîşeme, yon kî sêşeme, yon kî salê, şima se vonê vajeme. Ez tepîya şeno Dêrsim, seba 21ê manga Subat, roja zonê dinya, ma zî Zazayî zî jo salon de jênê pîyet, roşnaberanê xo, senetkaranê xo onê pîyet, ma qesey zonê xo uca de zî kên, Dêrsim de zî kenê. Ez vizêr xor şîya belediya sekreter ra ameya pîyet, salon dest ey nimenda, erdlerz û salonê ey cê înî zî rijxilnaw, rijnaw yanî. Îşte salonê bîn estê. Ez meştêne bêr bînte rewşena Dêrsim, tepîya. Mahsum Kaya, çiman mi ser. Şima xoca û ercîyaye ser xo hotey vîyertê, ez şaş bîya, dûr ra çi vîneno, hema zaf genc aseno, Mehmet Tüzün xoca. Niweş o zî, merdim bê îxtîyar se beno niweş zî. Şeno doktor zî yeno, ma tim pîya qise kenê. Vizêr ey mi Unîversîte Muzî ra guret, ma pîya şî hetonê wertê Dêrsim. Zaf varij bîye, zaf varij iz bi. Ma ti pîya şênê Dêrsim, eka şima Mehmet Tüzün xoca. Ma ve xêr. Xocî ve kê, kêşî ke qesa xo zoneno. Qe qiz, qe pîl beno, qe cênîye, qe camord beno. Xo zoneno, qesa xo zoneno, qomê xo zoneno, xo nas keno. Qeda û bela nîyano çêverê xo nêkeno. Qomê xo rê qusur û qeda peyda nêkeno. Gos de virênunê ma se vato, hela pîlunê ma se vato. Pîlunê ma vato ke qese beno, ede qesu ser ra, qese beno, dismenu keno cêra. Jü qese derdunê se serre keno têra, qesê de xo dest û pawu keno mordemî ver ra. Pîlunê ma vato ke, qese beno ke dewran vurneno, dîna olem hesneno, xo zoneno, qese esto, xirave ra rinde vezeno, dismen beno hast, beno dost, hast maneno. Qese beno, qe toa nêano ra keşî vîrî. Qese esto, rasta xo ra kifîno dûrî. Dîna olemî rê ke bî rayver û pîrî, se vanê vazê dek û dolav û zûrî. Dismenê olemî ke bî rayver û pîrî, se vanê vazê dek û dolav û zûrî. Qese esto wayîrê xo rê zehîr o. Dismenê olemî zûrû rê wayîr o. Qese esto tim û tim sodir o. Qese beno ke pese û perro zifir o. Qese bîyo ke hata ewro vindetîyo, çond hozarê serre ra ravêr vajîyo. Halbike îlim û îrfan honde zêdî yo. Qese nustene ra mordem wayîr ravêr şîyo. Wes û war bimanê, rind qayîtê xo bê. Ti wes û war bê, rind qayîtê xo bê. Ez meştêne bîr tepîya yeno Dêrsim, xoca û ercîyaye. Ma pîya nişîne ro qise û vateyê xo dewam kenê. La ser ware, yew embazo ercîyayî, ti xeyr amê, erê amê, teyê ça cênasên? Ez ameya Sarcon, la ser ware hîrê roj uca bîya. Ez tom amenî Depe, to ziyarê to bikirê, embazanê bînan, esnafenê bînan. Jo gurê mi ecele vîja, ez şiya Çolîg, uca ra şiya Diyarbekir, uca ra tipîya ameya Xarpêt, Xarpêt ra şiya Dêrsim. Ez bad pazar nîyo, roy salî tipîya şina Dêrsim. Semedê 21 Şubat, rojê zonê dinya. Vizêr zî ma Dêrsim de semê Gaxan, Unîversîte Munzur de ma. Zulfî Selcan xoca yê, xocayê ma yê bîn pîyer uca ma jobîn dî, yo Gaxana weş ez ma ravîyarna pîya. Ez tipîya hona yeno Sarzon, yen Depe ma jobîn vînên. Xwu baş, xwu rind qeyd bên. Ina neslê ma esta, ma namûs û şeref zonê Zazakî yê, zon mayê xwu yê, welat xwu yê, eman eman a. Xwu bipawên niweşî ra, belayî ra û her yo, yo merdim zîyêd kencê xwu ya. Siyaset ancax set ona pîya het, ancax siyaset motivîye kena Zazon. Ancax reqabet siyaset ra Zazayê newe ra kuên reqabet, ama bi şiklê ilmî, bi şiklê haştîyane, yanî demokratîk, ma xwu newe ra înşallah onî werte. Bimanê wesî de, hetan sobna roj, jona roj, yona ray, weş û war bên, babêk jobînon bên, weş bimonên, zon dadî xo ya bimonên, înşallah şima kom rakurî, zonê ma xo de hewnê weş rind bivînê.